Inntekpa in ah pulak nop bangbang, gen nop bangbang, hia mai hong pai phei leh mate i thugente ki-record, a kizak zawk deuh khak leh ci-in ah, media ten deihdan a vaihawm ahih ciangin ah hih lam hong ding phei dih o. Hai le, lungdam hang ei. Topa in ah i ngim i geelna khempeuh hong thukimpih in ah, tuni in ah hih bangin ah lungdam kohna ko innkuan sung Topa hong kepna le Topa hong ompihna tampi tak, tuate lungdam kohna hun nuam takin ah i ngim i geelna banzangsak ahih manin ah masa in ah Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tua khit ciangin ah hih bangin ah ko innkuan i lungdam kohna ci ni in ah, Topa kiangah ko innkuan bekin zong ko le ung hi thei hi napi in ah, i vekpi in ah Topa tungah lungdam kohna nei khawm ding le no teng khempeuh tungah lungdam kohna tua zong nei nuam ka hih manun ah ci-in ah, ka ngim ka geel tak uh ciangin ko kia bek hi loin ah, hih bangin ah Gaimona om Zo mipih khempeuh, pawlpi mipih, u le nau khempeuh le Tulsa pana hong pai ahi hiah pastorte, Tupliante innkuan, tua khit ciangin ah Bowling Green panin ah hong pai a pute innkuan, a Pu Khaite, a U Zamte, a Pa Paute hiah, a Pa Hangte, a U Pitate ahi zongin, hiah North Carolina pana hong pai ahi a Pa Khual ahi zongin ah, tua ciangin ah Kawlgam pek pana hong pai a Pa Kimpi, Pastor Kimpi, tua teng khempeuh tawh Topa in hong kikaikhawmsak in ah, hihte khempeuh pen eite i lunggulhna pen Topa in hong ompih taktak a, Topa in ah hong tangtunpih hi ci-in ah a masa in ah i biak Topa Pasian le no teng mai-ah lungdamna hong ko nuam ing. In ah tua khit ciangin hih bangin ah lungdam kohna cih ciangin bang a koici dan lungdam kohna hi ding ahi a cih khawng zong i lungsimte ah om kha thei ding. Ahi zongin ah tuate khempeuh ah den a hiah chairman pa in gen dan in ah tampi tak om hi, ka lungdam koh ding uh ci ni maw. In a bulpi pen ah naute in ah ko i lunggulhna tungtawn panin ah high school nuam taka hong zawhpih, hong zawh theih tak uh ciangin tua pen Topa tungah ka ngetna uh le ka thumna uh Topa in hong dawng ahih manin ah tua lungdam kohna hi cih pen a bulpi le a masa in ah tua tawmkhat hong pulak nuam masa ing. In ah hih bangin ah ci ni in ah lungdam kohna neih ding tak ciangin ah i hunte zong busy ci ni maw. In ah kinai mahmah, sang hon tawh zong kituak. In ah Muangboih nu le hiah a pute zong kiho zel in ah, tuni penpen lo, nidang khat lem lo hiam amau hong cici uh hi. Ahi zongin ah a lem penpen, ko a dingah a lem penpen ding, innkuan kim laitak ding pen ci-in ah sangkhak kipat a kipan a ka na gel uh cianga, tuni ka innkuan vua kim ding cih teng ka gel uh, a lem ni pen ding ci-a ka hi uh leh, i thungetnate ci ding maw, Topa in hong dawng ci ding hiam? In ah Muangboih pen kihel thei lo. In ah ahi zongin i thungetnate in aman lungdam ei. In ah aman pa kei kam lo hangin na na hih veve un. Hong ci-in ah tuni in ah hih bangin ah hun nuamte zang thei hi hang. In ah ka khitui luangsak kei ning ka cih leng luang mawk in ah, lungdamna mah ci ni tua zong. In ah bang hiam cih leh hong panto ning in ah hun nuam taka zang ding. In hiah Pastor Kimpi zong pen a visa ngah ni mah in ah a paneu in ah hong gen tak ciangin ah tuni ding pen i ngim i gelna hi in ah kha nih sung bang a kigel to hi in ah, tua sung panin ah amah tawh zong hun nuam taka zangkhawm ding, vekpi a zangkhawm ding cih teng gel inah, ihna panin ama hiah i kumpipa i hong vaihawmna teng tawh i hun pen hong lem, hong kawcik mahmah ci ni. Ahi zonginah aman tuni pen hong huam thei ahih maninah tua zong lungdam mahmah cih khat hong pulak nuam ing. Innte cianginah hih sang tawh kisai inah hong gento ning inah, bang hanginah hih Pawl sangah high school kah ding, ciang hong zawh ding uh pen ka thungetna uh hiam cih leh, tua tawh kisai inah ka zi le ka tate cih ni inah hong tun cil, hong tun vua kipaninah, hong tun tung vua kipaninah Muang Boih nu tawh kihona le kikupna nei hi ung. In tua sung paninah ken ama tungah ka dot ma inah Pawl sangah kah ding pen kei i nuntakna sung paninah ka experience pawlkhat pen zi le ta ka neih cianginah mu kaih cianga tua pen ken Pawl sangah kah ding pen lunggulh ci ni. Ahi zonginah Muang Boih nu kiangah dong lian nai lo. In hih Pawl sang le kumpi sang i cih pen a sia om tuan lo ci ni maw. Inah ei mimal i lunggulhna hi lel inah, i mimal inah kumpi sang i lunggulh le kumpi sang zong a hoih hi. Pawl sang i lunggulh le Pawl sang zong a hoih hi. Inah hih tegel pen hoih a sa tuaktuak pen kikup theih luat om lo pawla ka tuat. Pawl sang lunggulhte le kumpi sang lunggulhte kikum le hang tu laitaka PDF le Zeta le support dan pian hin tua pen kei bang gen se lo ding, kikum se lo ding cih dana ka ngaihsut ci nin. Ahi zonginah tuninah ken Pawl sang ka lunggulhna thu tua themci khat hong gen masa nuam ing. Inah i Kawlgamah khuahun hong siat tak cianginah ci nin a piang nai lo zong tampi tak om ninah sandah piah kum 1988 kuminah sandang kipiah cianginah sang hong kikah thei lo hi. Tua sang kikah thei loh tak cianginah ka khua uh ci ninah ka khua uh an langah pawlpi ka pate teng mah ci ninah ka pate teng ka pano teng mah a makai hinah bangbang hileh hih i pawlpi sungah sang naupang 40, 50 bang om a hihte a hun uh mawk bei ding cih pen pammaih lua hi. Tua hi cianginah Pawl sang phuan ding hi hang cinah tua teng tawh Pawl sang hong kiphuan to inah tua sungah pen kei a na kah kha hing. Kumpi sang a kum nih tan nih ka na sin khit cianginah Pawl sang hong kihon, hong kihong inah kei zong Pawl sangah na na kah inah tan thumah na na tu hing. Tan thumah tu inah kei pen a up a gol pen pawl hi pah ci ni. Inah sang naupang laka gol pawl hi in. Tan thumah ka na tut hangin tan khat le tan langte lai sin to ka tan bel tan thum a hang ka lai pen kum lang tan lang ta hinah tua kuma pen ka min at thei. Kawl lai zong sim thei pah. Te cianginah Mang lai zong sim thei pah hing ka siam lo hangin kum khat. Tua cianginah a kum kik cianginah tan khat ta sininah tan li ah tu ka tan pen kikhan lel ci ni. In ka lai sin pen tan khat ta. Te cianginah tan nga tu inah tan nih ta ciang a na sin kai ve. Hin ka tan bel tan nga kuan, lawmten tan bangzah kah na hiam cih le tan nga kah ing a hang tan nihte lai sining cih ding ci ni maw. In tua sungah bang hong gen nuam ka hiam cih leh siate inah zingsang kipat ding siminah sang, biakinn sungah Lai Siangtho khat ta hong sinsak inah tua khit cianah Mang la tomno hong sinpih inah Kawl la tomno cih khawng. Tun tu laitaka kei bang hih i VBS late ka siam lo hanga honpi khat a thei kai ve. In tua ka theih pen tua lai-a ka sin teng na na hi hi. Inah tua cianginah siaten zingsang siminah Lai Siangtho khat ta, tua cianginah la pen kal khat aih kei le kal nih a, a thak khat ta cih banga hong sinpih inah tua pen nitak, nipi ni e voi hun cianga pen sang naupang teng nu le pa mai-ah hong dingsak inah tua tawh ko nu le pa mai-ah a na ci ziahziah kai ve vua. In tua bang tawh hong hi to inah kei kum thum ka kahna sungah pen Mang, Lai Siangtho pen tampi tak thei kithei man hi. In tua sungah hih ei lakah a pa a thei zaw deuh ding ci ninah hih a hungpi nu bang maw. In tua dana siaten hong makaih hi in tua pen thupi sa. Inah tua teng khempeuh pen ken ahi zonga ka nuntakna sungah zang khol lo inah kum thum ka kah khit cianga kei sang kah nawn lo inah na sem inah tua dan teng tawh om to suak ci ninah tua pen zi ka neih tak cianginah zi le ta ka neih tak cianginah kei i nuntakna sung le pawlpi sung khawngah, biakinn sung khawngah ka va pai tak ciangin Lai Siangthote naupangte in hong cih ciang, aw hih kei theihsa ka lot ngah ngei khat hi cih pen hong suak kikkik, hong suak kikkik inah tun tuni ciang pen ka neu lai-a ka Lai Siangtho lot ngah teng pen ken bulphuh, thu bulphuh a a nei. Tua hi in tua sungah, tua kum 3 sung sang a na kah khai kei leng pen ken Lai Siangtho ka sim nop hanga a patna pan, Piancil pan Mangmuhna dongah pen ken Lai Siangtho le en masa Lai Siangtho mun a na zong ding ka hi ve. In tua pen thupi ka sakna le tua cianginah hih pawl sang i cih pen i innah hih US khawng i tun tak cianginah i tate tawh zingsang nitak biakpiakna pen kinei man vet lo. Kinei man lo ahih cianga sangah siate inah zingsang hoih taka Lai Siangtho na na sinpih inah, thu na na ngetpih inah, tua tawh sang class na na kipansak. Tua pen kei lunggulhna bulpi pen na na hi hi. Inah tua tungtawn paninah tua teng pen pawl sanga naupangte sang kah ding ka lunggulhna ci ni. In tua cianginah dena kong gen pen ka tate hih teng hong tun tak cianginah sang kah ding hi mawk ahih ciangah bangci ding ci-inah Muangboihnu tawh kiho hi ung. Muangboihnu tawh ka kiho tak cianginah Muangboihnu inah aman bangbang ahi zonginah ci-inah Kawlgam ah pen naute zong kum 1 kum 2 pawl sangah na kah khin ahih cianga bangbang hileh i tate pawh kumpi sangah kikha ngei lo ahih teh pawl sang mah kahsak ding cih pen ken lunggulh ing hong cih tak cianginah kei a pen amen hi pah lel ahi ve. In tua tawh ka nih vua pawl sangah kah ding cih pen hanciam to ci ni. In tua sungah Muangboihnu tungah zong ka lungdamna tawmcik khat, khatvei biakinn a gen khin ing inah tua pen tawmcik khat hong pulak nuam ing. Inah bang hiam cih leh amah pen a neu a kipaninah kei tawh ka kiten dong sanggam lai pian sungah a ettih mahmah khat ahi ve. Inah tua hi mah taleh kei tawh ka kiten tak cianginah bang hiam cih leh ken Nipi ni, Sabbath ni pen kikhawm ni cih pen ama tungah ci ngei lo. Tua ciangah kei tawh kiteng ta ih teh Sabbath ni pen na Nipi ni hi ding, Sunday ni lo kuan ding cih khawng pen ken gen ngei lo ama tung. Ahi zonginah ka kiten zawh uh kal khat kal nih, kha khat kha nih hong paitoh tak ciangin amah le amah in hong gel lel inah Sabbath ni pen kikhawm ding, tua pen aman hong gel lel hi. Tua cianginah Sunday ni khawng pen cikmah lo kuan ngei lo pen kha khat kha nih ka kiten zo cianginah Sunday ni lo kuan ding pen amah le aman ngaihsun lel ahi ve. In tua bang ciangah pen i lungsim khat nuam mahmah, kilawm mahmah ci ni inah Sunday ni hong lo kuan cil te khawng bang pen na a kisemsak ngam lo dektak liang e, ama masuan a sep ding teng bang en a na sem samsam hi ve, i lungdam dan ci ni maw. Inah amah tua pen ama tungah ka lungdamna le a lungsim pen ka zi ahih mana a phat hi lo in a lungsim picing ka sakna ci ni. In tua cianginah aman bang kammal zang hiam cih leh pasal i neih tak cianginah i pasalte i pawlpi tawh i buai ding ahih leh kiteng vet lo ding. I buai kei ding leh kiteng ding. Aman tua ci hi lel ahi ve. Inah lungsim pen picing ka sakna tua leh ka lungdam mahmahna ci ni. In tua pen Muangboih tungah, Muangboihnu i tungah tua pen ken zong ama tungah tampi tak pen gen ngei khol lo. Tua ciangah lungdam koh zong gen khol lo ka hih ciangah kei pen ka pau khol kei leh a lungdam mahmah hi zaw in ka pau pian leh a lungkim lo zaw ka hih ciangah inah gen mengmeng lo ci ni. In tua banginah hiah naute pawl sangah kah ding ci-inah ka khensat tak uh cianginah bang hong om hiam cih leh sang sum pen kal khata tua lai-a 350 kisang hi inah tua pen kha khata ka tate uh sang kah man ding kici ahi ve. Kici in tua pen ko lungdam mahmah ci ni. Ka laisai kal khata i nasep inah i tate sang kah ding kal khat pen hi zo ci-inah lungdam mahmah. Ahi hanga tua sang tuition fee lian a full lian a pen seh thum suah seh khat bek na na hi hi. Tua lai-a 100 le 100 mi khat in i piak pen seh thum suah seh khat bek a cin pan na na hi hi. In tua paninah pawl sang ang kah ding tak cianginah bang teng kisam hiam cih leh an nek tuidawn sunsiah pen a puak ung kul. Tua cianginah ei zingsang khuavak mak lo kuan ih ciangah sangah hong khaksak ding kisam. Hi mawk ahih ciangah tua lai mun panah tua lai-ah hong khaksak ahi. A diakinah U Pau zong ka gen hi in amah zong pai ding pen vai tuamtuam tawh pai thei lo in U Pau le Thawn nu maw, amau pata ci ni inah hih lai-ah a omsiah pen amau pata inah tua vai puak hong laksak inah amau pata Hu Pau le Thawn Nu tungah zong ka lung uh dam mahmah hi cih pen hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah amau hong piatsan tak uh ciangin ah, hiah a Nu Lun le a Nu Nuampi in ah naupangte tan 8 a man siang dong hih lai-ah amau sangkhak, tua le a Nu Niang in zong huh zel ci ni. In tua pen naute i sangkahna zingsang inn panin ah laksak in ah nitak ciangin ah sang pan inn ah khaksak. Amau teng tungah zong lungdam mahmah hi ung cih pen hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tuition pen en 100 i piak pen a haksa mahmah hita ahih manin ah a dang a kisam teng khempeuh ci ni in ah, a dang a kisam teng khempeuh pen hiah Pastor Mang Lian, Tuplianpa in aman zum het lo ci ni maw, Topa ading ci-in ah nakpi takin ah hong hanciam. Ama ip sungah a lut ding khat zong om vet lo ci ni. In ah aman hanciam in ah a pil a siamna sit vet lo in ah hih gaimawhna a om ngei Zomi khempeuh tungah ci ni maw. Tua khit ciangin ah Tulsa ah ahi zongin, tua ciangin OKC ah, tua ciangin ah hih kim le pam ah Mangkangte, mivomte, Benete tungah nakpi takin ah aman hanciam in ah maitang singhawng belh liangin ah aman ci ni in ah tua huhna hong na ngetsak na na hi hi, sang a dingin ah. Tua khit ciangin ah hih lai mun a om Zomi khempeuh in ah innkuan khat in kum khat in ah 1000 cih bang, singlelte in ah 1000, 1500 cih bang pen kum sim in ah sang a dingin ah hong pia to ngiatngiat in ah tua tawh i sangte pen hih gaimawhna om sang pen, gaimawhna ka tate pen tan 8 ciang hong man thei uh hi cih pen tua hong pulak nuam ing. In ah tua sungah hong piakhia hih gaimawhna a om khempeuh, Zomi khempeuh in ah sang a ding nong piakkhiat tak uh ciangin ah ko innkuan ka tate in ah gualzawhna ngah hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hiah dena ka cih danin ah Pastor Mang Lian, Tuplianpa in ah ama tung panin ah bang idea ka ngah khat bang om hiam cih leh, aman pen ngen ding hi maw, kai ve, ngen ding, i ngah leh ei a met, i ngah kei leh a zian lau nading om lo hi, hong ci ahi ve. Tulsa ko scholarship huhna ngen dinga va pai phei in ah tua teng khawng kiho in ah mi khempeuh, aman zong kimel theih hi lel ci ni ei maw, kimel theih kimaingap ci om se lo in ah, guai ka sang uh no bangzah tukum hong huh zo ding na hi uh hiam ci-in ah pai in ban gen phei hi lel ahi ve. Tua pen hong piak uh ciang a lungdam ei ci, hong piak kei a ahih leh zong a zian hi. Tua pen aman tua zahta na hong sem ci ni. In ah a Nu Niang tawh amaute gel in ah tua zah in ah na hong sep tak ciangin ah sangte, ka tate in ah tan 8 hih lai mun ah hong zo thei hi cih pen lungdam hong ko nuam ing. In ah kum 8 sung vilvel bang amau tua zah na hong na sem uh hi in ah, en tampi tak kithei kha khol lo. I theih khak khol lohna pen bang hiam cih leh ei amau i tuition ding tawh buai ta ih cianga a kitangsam lai teng pen en phawk kha lo ci ni. In ah tuni in ah a tuam vilvel amau innkuan tung mahmah zong lungdamna ko nuam ing. Tua ciangin ah pawlpi mi khempeuh in ah dena ka cih danin ah donate hong pia in ah kum sim in ah hong hih ahi, mimal hong hih lo kuamah om lo, tua ahih manin ah pawlpi mi khempeuh tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciangin ah tan 8 hong man tak uh ciangin ah mundangah kah ding hong hih leuleu tak uh ciangin kei zong ka thatang tampi tak hong kisam ta ci ni. In ah tua bek tham lo in ah hih lai munah 100, 120 khawng tawh hong kah thei pen mundang hong tun tak ciangin ah 300 pan a tungsiah hong kisam to na na hi hi. In tua mun panin ah bang hiam cih leh hong huh hong panpih ahi work sponsor hong sepsak ci ni, kum 2 sung work sponsor hong sepsak pen hiah a pute innkuan ahi zongin ah, a pu Khaite ahi zongin, hiah a u Zamte ahi zongin ah, tua ciangin ah a pa Paute, a pa Hang, a u Pitate ahi zong, tua ciangin ah Nau Boih, amau teng tung mahmah zong ka lung uh dam mahmah ci ni. In tua ciangin ah khualpi a tuam vilvel a work sponsor tawh kum 4 sung sepsak, hong huh ahi, hiah a pa Mung Neute, a u Boihte tung mahmah zong ka lung uh dam mahmah hi cih pen pulak nuam ing. In ah hih bangin ah lungdam kohna ka neih theihna uh pen ko i, ko hang, ko i hanciamna le ko i kihihzawhna hi lo a, no teng khempeuh in nong huhna uh hi cih pen hong phawksak phapha nuam ing. In tua ciangin ah khualpi a sang man ma deuh kum in ah hih Europe lamah mission trip pai ding ci-in ah sang panin ah hong vaihawm uh hi. Tua hong vaihawm tak uh ciangin ah a sum le a pai pen amau a thu vaihawm dingin a sum le pai ko si ding ci mawk in ah 2900 bei ding ci-in. Tua zah bei ding pen bang cih mawk ding ci-in ah tua ciangin ah aman zong huhna ngen kawikawi a pute kiang, a pate kiang, ahi zongin ah hiah siapa, Sia Mung Tawngte khawng ahi zongin ah tampi takin a huhna hong pia in ah tua teng khempeuh tungtawn panin ah a kisam laiteng ci-in ah, a kisam laiteng khempeuh 2000 val pen hiah U Mung, U Dai Mung tawh, Pu Go Mung tawh, Pu Thawng Mung tawh amau innkuan in ah hong sik ngiat in ah hong piaksak ngiat uh hi. In ah tua zong pen amau innkuan tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua le hong piakhia mimal kim tungah lungdamna hong ko nuam ing. In ah hih bangin ah i lunggulhna ci-in ah high school hong man theih nading pen pawl sang hong kah, ka kahsak cil vua kipanin ah Topa tungah, Topa aw, bangbang ahi zongin ah hih ka tate uh pen nangma kamsang sangah high school a man dong a kah theih nading, a kah zawh nading pen lunggulh ka hih manun ah nangman a kitangsam thu le la, a kitangsam sum le pai nang sik ding hi teh ci-a pen ka thungetna ngiat uh. Hi in ah tua pen ka tate sang hong man tak ciangin ah ko i thungetna pen hong huh dingin ah, hong panpih dingin ah i biak Topa Pasian in pilna a neite pilna tawh hong huhsak in ah, siamna a neite siamna tawh, thatang tawh ahi zongin ah thatang hong huh in ah, sum le pai tawh no teng khempeuh hong zat tak ciangin ah tuni in ah ko hih bang Topa tungah lungdam kohna nei thei hi ung cih pen hong pulak nuam ing. In ah ka gen khialh zong om kha thei ding, kong lawhkhak loh zong om kha thei ding. Lawmte dan a kei nisim a diary a at hi lo in ah ka ciapteh teng ka phawk theih dan a kong gen toh bilbial hi in ah, hih tate i sangvai tawh kisai pen no mimal kim khempeuh, sanggam u le naute zong, Zomipih khempeuh i nong huh nong panpihna uh hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah kong gen mangngilh khat ci-in ah hih sangvai tawh kisai mah ah in hih wealthy student ci-in ah sang pawlpi panin ah sumpi kikhia in ah tua tawh kum sim in ah ci ni maw, kum sim in ah ka tate in ah kum 3 sung college hong kah tak uh ciangin ah, high school hong kah tak uh ciangin ah kum 3 sung 750 ta pawlpi in hong piaksak ci-in ah tua pawlpi tung le pawl tua tunga sumkhia mimal khempeuh tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. In ah tua teng pen ciat khat ci-in ah sangvai tawh kisai. Tua ciangin ah lungdam koh ding khat pen ka lungsim ah ka gel khat le ka ngaihsutsut khat mah hi in ah, hiah Pastor Kimpi le Khualpu Ngom Thei ci-in ah amau tungah zong ka lungdam koh nading pen nu le pa om bangmah in ah tuat ka hih manin ah, tua pen tuni in ah pa, nu le pa i tungah ka lungdamna uh ahi zongin ah tua pen tawmno khat pen hong pulak to nuam hing. In ah hiah Khualpu pen hong gen masa ning in ah, Khualpu pen Malaysia ka pai ding, ka ko gel pen Malaysia a pai khawm ding hi in ah, Zangkong a laibu a bawl khawm. Cikmah Kawlpau zong a za ngei lo hi in ah, aman Zangkong ah kha 5 sung makaih ci ni. In ah tua ciangin ah ko zong Malaysia na pai khawm hi in ah, Malaysia ka tun tak uh ciangin ah Malaysia Khualpu pen hiah Kimpi lak hi in ah, kei pen ka nau ing lak hi in. Ka nau le hiah Kimpi pen amau Malaysia a na tung masa uh ci ni, ko a ding a. Kei le Khualpu pen amau nung a tung in ah, ka lungsim uh kituak khol lo ahih ciangin Malaysia kitam ho theih khol lo ve. Tua lai-a maw, ka lungsim uh kituak khol lo ci ni. In kitam ho theih khol lo, a kimudah hi khol lo in ah, amau ing thugen pen ko sang thei khol lo ka hih ciang vua. In ah kiho mengmeng khol lo, a tuam tek a kigamla simsim a om ci ni. Amau KL sung om in ah ko Penang a om. Hi in tua ciangin ah, tua dan in ah Khualpu tawh zong ko Malaysia kha 6 khawng laibu, kha 5 kim khawng laibu tawh om khawm in, tua ciangah ko UN delh in ah, tua panin ah ko ta, kikhen pian ci ni, in kitam muh nawn lo, Malaysia kitam muh nawn lo, kimu kiaukiau. Tua ciangah amah hih US na tung masa in ah, tua ciangin ah hih US a pen aman kum 15 kim ahi dia hih khante mah tawh. In a na tun zawh hi in ah, kei pen 13 bang pha in ah, tua sungah pen ko ama kiangah khatvei Lennu i suah tunga a va veh a ka va pai uh. Amau kiangah hi in sawt mahmah ta, ka innkuan teng tun ma khatvei va pai. Tua ciangah Bowling Green ah khatvei kimu, tua le hih teng Hi in ah kum nga a khat vei a kimu dan ka hi ve ua. Innkhualpu in zong inn panin ah Zangkong ciang Malaysia ciang makaih to in ah ama tungah zong ka lungdam mahmah ci ni. In tua ciangin ah hiah Pastor Kimpi i hong kamvaikhak khat Malaysia panin ah a ciah ding ciangin hong kamvaikhak khat bang om hiam cih leh, an pen tampipi na ne un la a tui lam pen na kidawm un hong ci se ve. In tua pen ka mangngilh het loh khat ci ni maw. An pen tampipi a ne ding a, a tui lamsang na kidawm ding ci-in, tun hih khawng ah pen a tui pen tampipi dawn ding. Hih tengah pen ama pen a tui hi in ah, hih US ah pen tui tampipi dawn ding. In a mal kibang lo maw taw. In hiah Pastor Kimpi i hong vaikhak pen a tui lamsang na kidawm un hi kik kek se in ah, tua pen amah ka phawk mahmahna khat ci ni in ah. In aman bang ci hiam cih leh a ciah ding tak ciangin ah, kei va ciah ning in ah no sum hong hanciam un la, sum thal hong hanciam un la, kum tampi hong om se kei un, a tui lamsang kidawm un la, na sum ngah sunsun uh pen inn lam khak pahpah un ci-in aman tua hong vaikhak in ah, kei va ciah ning in ah inn lamah Pasian na va sem ning ci-in aman tua bulphuh ngeu ahi ve. Tua pen thupi ka sak mahmah ci ni maw. Malaysia pana sum le pai tampipi tua lai-a khasum 700 bang amau a sang uh hi in ah, tua teng khempeuh nusia in ah inn lam va ciah ning, Pasian na va sem ning, inn ah tungtunpi khat na puah ning, zasan manta na cing ning cih aman tua hong nusiat in tua tawh amah a na ciah ahi ve. Inn ah amah i mungtup pen Topa'n ompih in ah, Kawlgam a va tun ciangin amah zong sang hong kah beh in ah Pasian na hong sem in, tun i Zomi sungah ci ni in ah dinmun sangpi tak Topa'n hong lapsangsak in ah, tuate zong pen ama i hanciamna le Topa tungah a lunggulhna, a ki-apna Topa'n matut gualzawhna hong pia ahih manin ah etteh huai mahmah hi cih khat pen hiah Pastor Kimpi zong pulak nuam ing. In tua ciangin ah tungtunpi khat zong va puah deda takpi mah in ah, zan ni a man teng lak kei in mah taw, tungtun nih le thum va puah ning ci le bel hoih lo ding in ah, tungtunpi khat hong puah in, puah siam mahmah in manta zasan mah taw, dawng thih theh thei mahmah ci ni in ah, ka cihnopna ama i vision a ngim a gelna pen tangtung mahmah, Topa'n ompih mahmah hi cih khat pen tua hong pulak nuam ing ei. In tua ciangin ah hiah dena ka cih dan in ah nu le pa om bangmah in ah tuat amau zong na sansak hen la, nu tung le pa tungah gen dan khat mah in ah a tun ciangin aman zong na na gensak hen la ci ni in ah. In ko pen ko innkuan, ko ka pa ci phadeuh ni in ah, ka pate unau lakah ka pa pen a genthei mahmah pawl ci ni in ah, amah pen meigong bai ahih cianga, in tua sungah ka pano teng khempeuh i huhsa le panpihsa tawh ci ni in ah, ka pa pen tua ciang hong nuntakpih le a tate pen tua ciang hong makaih zo. Tua ciang hih ciang ka tunna uh pen ka panote in ah ka pa a na huhsa le a na panpihsa hi cih khat pen a masa in ah hong pulak nuam ing. In ah tua khit ciangin ah ken zi ka neih tak ciangin ah ka pate in ah hong huh lo hi, hong panpih lo hi a ci hi lo in ah, tuni in ah ka gen nop phat deuh pen ah bang hiam cih leh, ka pate teng lak pana a nautum pen ahi ka pa Mung maw. In ah ka pa Mung tawh pen ko lawmta a bang ka hi ve vua. Ka tangval lai pek pana ko a na kithuah to hi in ah, zangkai khawm, aman zanglo nei in ko zong zanglo nei ka hih ciang vua, tua pen ko a kum 10 val bang June kha le July kha pen thopuan khat sungah a na lum khawm ka hi ve vua. Hi in ah aman pen mi tungah hong gen nop teh ka min ang lo in ah, ken zong amah mi tung ka gen nop teh a min ah ka pa Mung ci a ken ka na sap sim loh pen kote gel ka kiho ciang a lawm a kici hi ngiat ka hi ve vua, ka pa Mung tawh hi in ah. Ka kithuah dan uh ci ni in ah kum 10 val bang pen zangkai khawm, buhlak cianga la khawm, giak khawm cih dan a om in ah, sum le pai khawng pen singat nangawn pen ko a kuan khawm e. A kuan khawm hi in ah, tua ciangin ah gam khawng bang pen a na vak khawm hi in ah, amah bang a sazuk mat bang pen kei i hawlsa hi zen ahi ve. In ah sazuk gol mahmah khat a man hi in ah, in ka kithuahna uh ci ni in ah, in tua teng pen ko lawmta banga a kingaihsun, tun zong kiho leng pen lawm aw ci in ah ko lawmta bangma a na kiho ngiatngiat e. Hi in ah tua sung panin ah zi le ta nei in ah ka om tak ciangin ah kei pen hih lam pai ding, ka pai ma sung pen kei hiah Kim Lek a suah khit kal nih khawng cianga kei khual a zin ka hih cianga, in tua sung ka ta neih le ka khualzin kikal sung teng pen inn lamah nek le dawn hamsa mahmah ahih ciangah ka kitangsap khempeuh uh ka pate teng mah in hong piak hi napi inah ka pa Mungte inn pen na khempeuh ka tun theihna uh sathau sum le pai antang tuibuk dongah ka kisap bangbang uh amau kiangah tung inah ka zu leiba piak ding nangawn dong pen ka pa Mung in hong pia hi zen ahi ve. Ka zu nek ding hong awi hi tuan lo ci ni maw, a thu a zu leiba tampi tak nei. Tua pen ka leibatte in hong siksik ahih cianga ama kiangah ka gen cianga aman hong na piaksak cih zah donga ka pa i hong itna ci ni. In tua cianginah kei khual ka zin tak cianginah ko pen hiah khualpu tawh a pai hi inah tua khit cianginah ka zi le ka ta teng kinusia, tua ka nusiat tak cianginah amau zong kei bel khamuang lel a kitangsapna om le hiah pate kiangah na na ngen lel ding uh cih teng tawh khamuang lel ci ni inah ko i pai khit cianginah hiah Boihlek pate, hiah Lunbuah pate khatam kihal lo a amau zong hong pai uh ci ni. In tua cianginah hiah Lunbuah pate khaipite mah inah sum le pai a khak khempeuh uh a kitangsam inn lamah a khak khempeuh uh pen hiah ka zi le ka ta teng inah pek khat zong tuam nek om lo inah amau a na ne khawm ngiatngiat uh na na hi inah tuni inah Lunbuah pate tung mahmah zong pen ken lungdam ko nuam ci ni. Lungdam kohna hong pulak nuam hing. Inah US hong pai masiah uh ci ni inah inn lamah kei i nusiat sung teng khempeuh pen a pute inn sung pana ka tate a khangkhia na na hi inah tu dong nung inah khualpi inah Tulsa a Pa Neu in interview a bawlna ah kei pen nipi nih nei hing ci inah tua lai-ah pen amau ka tate a hamphat dan ci ni in ei pawl a kikhawm in a zing cianga a puno a nuno teng tawh Sunday ah tua amau a na kikhawm na na hi hi. Inah a pute a pite hong kepsakna tua pen ka lung uh dam mahmah hi cih pen hong pulak nuam ing. Inah tua cianginah dena kong gen ban zom to ah bang hiam cih leh 2010 kum inah inn lam ding ci inah gel inah kei zong a sum le a pai om lo. Ahi zong inah inn sia luaih cianga ci in Pa Mung inah nakpi takinah vaiteng hawmsak inah a kitangsam sum le pai piak pah dingte aman ama na na piaksak. Inah ken nitha pek khat zong pia zo lo ci ni. Inah aman ama ding ngiat inah hong sepsak hong bawlsak inah ka khua vuah ci ni in an langah tua lai inah inn hoih masa pen hi kha ding hi. Inah tua pen Pa Mung in ama hong vaihawmsakna ngiat, ama hong panpihna ngiat tawh ci ni inah inn pen hoihtaka kinei thei in tua sungah ka innkuante pen kum 2 hiam khat kum 2 le Mangte pau le something cih khang maw. Inah tua khawng pen om kha ding uh ci ni. Inah Pa Mung le Nu Niang tungah ka lung uh dam mahmah inah tua le hiah Lunbuah pate tungah zong ka lung uh dam mahmah in ka lungdamna uh pen amau hong thei khin hong tel khin kha lel un teh in tua pen Muangboih nun denteng gen beh nop toh lai ahih leh zong tua pen ama hun khat ci ni. In tua banginah pate tua daninah kong gen cianginah ka pa a dangten hong huh kei hong panpih kei ci hi lo zaw inah ka Pa Mung tawh lawmta ka kithuahna uh le na khempeuh aman kei lawm bangmah a hong bawl ta bang a hong bawl inah a tute ci ni inah a kitangsapna bang uh an nek tui dawn ahi zonginah a kitangsap bangbang uh pen hong vaihawmsak ahih maninah tua pen ka lung uh dam mahmah inah inn lamah a ciah hi leng ci ni maw, inn lamah a ciah inah maitang kimu ahih kei leh a tukhawm a khawlkhawm hi leng pen ama tungah lungdam ka koh ding pen tampi tak a om. Ci ni inah i kam i gena zong a kicin zo lo ding. Inah bangbang ahi zonginah tuni inah ci ni in hiah kimpi le khualpu hong om thei inah nu le pa tungah ka lungdamna uh pen amau tungah a gen hi in lawmten a ko a ta hi ve ung aw, a lungdam na hi uh leh a bang dia amau kiangah ci lo na hi uh hiam cih khawng zong om kha thei ci ni. In maikal sungah zong kimpi a va ciah ding ahih cianga a sat lai-a aman aw tua dan hi ei ka ute ka u tate tua dan tua dana nong hi uh pen nong huh nong panpihna khempeuh nong kep nong khoinate uh pen lungdam mahmah mawk uh ei cih pen lungdam kohna nong sansak ding uh ci ni inah tua pen tuni nang pulak nuam ing. Inah bangbang ahi zonginah kei ciah inah hi leng sialpi sialtal gawh a an nekhawm a lungdam ka ko zonga pen ko i lungdam koh ding pen kicing nai lo lai kha ding ci ni. Inah bangbang ahi zonginah hiah Pastor Kimpi inah a tun ciangin a innkuan un mataw a innkuan unah sai-ah a na nek khop nading uh ci ni inah ka lungdam kohna uh maw. Tua pen aman na na puaksak hen la an nek khat bek a zo phial zongin ah tua pen hong sansak ding ci-in ah tua nu le pa tungah ka lungdam kohna uh tua pen nang sansak lecin. In a cih tham bangmah hi lo ding, an nek khat kei a om hi leng, kei a ciah zo hi-in ah a ciah thei bang hi-in hi leng pen sialpi sialtal ka gawh a kul ahi ve, a thu in maw. Hiah Pa Mungte te ciangin ah hiah Lunbuah pate zong tua bangmah hi-in ah a nih vua a kibangin ah ka lung uh dam mahmah hi cih pen tuni-in ah tua pen hong pulak nuam ing. In ah tua ciangin ah a thumna ah ci-in ah lamet lohpi-in ah ci-in hih bangin ah ka lungdam kohna ding uh ka ngim ka gel uh pen sawtpi ci-in ah kum a sang kah cil pek pan a high school a man dong cia ka thungetna uh pen Topa tungah kamciam a ka piak lian lo hang ci-in maw. Lungdam hong ko ding hing Topa ci-in ah kamciam bel pia lo ci-in. In ah hih banga ka hih ka ngim ka gelna uh tampi tak, lungdam koh ding tampi tak a om kawmkal panin ah kiging lo ci leng la hi lo in, kiging het lo a maw tawh, kilamen het lo a zan hala Topa in ah thupha hong pia in ah a tuam vilvel a lamdang mahmah hih pen amah in a sepna koi ci ei tam ci-a ka lungsim ah ka ngaihsut sut khat hi zen ahi ve. In tua pen Topa tungah zong ka lungdam mahmah in ah thu ngetpih ci-in, ken bel bang hiam cih leh pulak ngam nawn lo, a thu a pulak ngam nawn lo ka hih cianga biakinn ah ko innkuan in lunggulh khat nei hi ung, thungetna hong phawk un ci-a lunggulh a, ka lunggulh uh pen zan hala vai hi ci-in ah tua pen hong gen, tuni-in hong genkhia nuam ing. In ah pawlkhat in pen Tulsa inn zong uh hi ding hi hong ci khawng zong na na om in ah tua pen hi lo zaw in ah zan hala vai hi cih pen hong pulak nuam ing in ah a lamdang ngiat a Topa in hong pia ahihna. In ah zan hal khat lam in ah hiah Pastor Kimpi tawh nitak a ko innkuan tawh hun bawl in ah ama i hong thapiak khat, ama i hong gen khat tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh Thai ah a interview dinga pen officer te pen milian mah hi. Ahi zongin ah Pasian in hiate a lungsim lawng dingin pia in a ci ziau thei Pasian pen ka biak hi mawk hi cih pen kei ka lungsim ah om lel in ah lunghimawh lo hi a cih zah khat a, kei a zong pen tua hong gen ciangah a laisai hih pen Pasian in pia uh ci leh a hi lel hi lo maw cih khat pen ka lungsim ah om in ah ka lungnuam mahmah. Tua tungtawn panin ah kei zong tuni a pulak pan ding ka ci hi in, hong piak tak uh teh ka lungdam luai ciangah kei hong tua pulak to kha hi kei leng pen a pulak nai lo ding. In ah lungdam luai ciah pulak kha in ah i Topa pen ko innkuan a dinga hoih hi cih pen, hoih mahmah hi cih pen hong pulak nuam phapha ing. In ah tua ciangin ah hih bangin ah lungdam kohna kong neih tak uh ciangin ah hong lungdampih na vekpi un ah hong lungdampih mahmah ci-in ah tua sung panin ah zan hal in ah lai ka ngah tak ciangin ah hiah a pute le a pu khaite in ah bangbang ahi zongin ko ngimna gelna khat mah a na nei hi ung ci-in ah tuni in ah amau i kelgawh pen khat nih hi in ah khat pen amau lungdampihna hong hih uh na na hi hi. In tua ciangin ah hiah antang a bei teng khempeuh pen lawmte ka sap a kipan, ka sap tunga kipan in ah hiah Boih Lekte innkuan in ah amau gelsa khat a a lungsim vuah na na nei in ah tua pen amau antang tuni in ah tua pen hong sik ngiat uh na na hi in ah tua zong ka lung uh dam mahmah. Tua ciangin ah a tuam in ah tui hong tawi ahi, na vekpi vua tua in tua hong tawi, tua in tua hong tawi cih zong gen kim kha thei lo ding. Sathau hong tawi, sathau le antang den a ka cih dan a hong tawi pah ahi hiah Tupliante innkuan tung mahmah zong ka lung uh dam mahmah ci-in ah lungdam koh ding teng tampi tak om in ah tua khempeuh zong ken gen khin thei kha lo mai ding. In ah tua teng khempeuh hong telsiam un la. Tua ciangin lawmte pau le a lim thei pen ding a tuni a pen ei letza hi lo in ah bowling green te letza hi in ah lim zaw thei, lim lo zaw thei in mah tawh kibang lo ahih cianga maw, kibang lo ahih ciang khutma kibang lo ahih cianga hiah Lunbuahpa pen aman zasan bawl khawng certificate a ngai ve bowling green a maw. In certificate a na kipia ngiat hi in mehbawl khawng a na kipia ngiat hi in ah aman siapi a sem hi in ah amah pen seafood pi khat hi mawk ahih cianga in ah den ciangin ah i hun man ciangin ah tua pen limta kei leh hong na neksak ding hi uh teh cih tua hong pulak ning in ah ka gen dan zong siam khol lo kha thei, gen dinga kilawm zong gen kha lo mai thei ding ka hih cianga hong na telsiam unla, tua teng kong gen toh bilbial tak cianginah a bulpi penah ci ninah, no teng khempeuh ko teng huh dinga ci ni maw, Topa tungah ka ngetna uh, ka thungetna uh pen no teng khempeuh ko innkuan a dinginah Topa in hong zang ahihna pen tuninah lungdam kohna pen hong pulak nuam phapha ing. Inah kong genkhel a om khak leng maisak unla, tun Muang Boih nu ahi zonginah aman gen nop a neih leh mataw, inntekte Pasian tung le ei teng tungah a lungdam mahmah khat na na hi khinkhian mawk ve mataw cih pen nong phawk siam ding uh ci ni ei. In hong paupau leng Pa Cin inah a gen danah khausau luate pawl hong paito zel ding ahih cianga tua teng ci ni. Inah kong phawk khak loh khawng a om khak leng telsiam un mataw cih tua teng pulak ning ei. In a dang a gen nuam khawng i om leh. Hello. Dena Hungpi nun thu a ngeta a maih bang dia ci, chairman pan maih tawi pong mawk inah a bang ai ding ka cih leh tawmcik pen Gaimonte pen Pa Thang Bawi pen amah bangci dena inn mah tawmcik na kiphat khin hi. Hihte pawlah Pasian talent hong piaksak inah a tel lo zaw hi ngei guang maisak vo. Cinah a masa inah bangbang ahi zonginah tuni pen Topa i hong piak ni, ni thak, kha thak, kum thak ahih maninah kicingta kei leh lamet het loh kawmkal paninah hun nuam hong pia to i Topa inah eiteng kikaikhawmsak thei man kammal tawmcik gen nuam limlim ka hih manah hong dingsuak ingin genkhialh ka neih leh inntekpa ahi zongin, innteknu ahi zongin, sanggam u le nau pawlpi mite khempeuh inah nong maisak ding uh a masa inah hong gen nuam ing, hong thum nuam ing. Bang gen nuam pian penpen ka hiam cihleh dena inntekpa i gen mah banginah ko pen kitagah mahmah inah hun khat lai pek paninah zong kivak thapthap inah kei le inntekpa deuhdeuh bang na zadah kei peuh henla ci mai ning inah ka u la hi, ka mak la hi, ka sanggam la hi. Hinah ka nih vua pen kithutuak mahmah inah ui gawh ding khawm le mi 10,000 gu inah ka nih vua ka nau tawh a kitena kipan sat mengmeng inah at mengmeng in tua pawh tawh zuak ziau inah ui khua kigo ziauziau ahi ve. Tua hun lai inah amah zong tua khawnga Seventh Day a suak khin kei bel suak nai keng inah ahi zong tua teng pan na Topan leivui pan hong lamto ngiat inah zong amah zong piat mahmah lel hawmthawh om vet lo a gangpi maw om vet lo. Hin ahi zong inah bang ciang i tung tam maw cih kawmkal tawh Topa inah hong tonpih inah ka pa in hong nusiat zenzen hangin tuni ciangah ka tute muh theih dinginah dena gen dan mah inah Topa in hong lamsang ngiat inah a gangpi pen Topa in hong lawnsak ngiat inah hong om tak ciang tua ciang din muna hong om pen Topa hoihna hi cinah a diakdiak inah ko a pute i ka hamphatna mahmah khat uh hi cinah Topa mai le note mai-ah hong pulak nuam lai ing. Tua khit tak cianginah ka tute uh pen ko zong lamen ngam het lo tawmcik dena inntekpa i cih daninah bangbang le a bang a bang ahi phial zonginah khualpi bang naupi bang a nu nangawn u ta ci ka cihnopna bang hang hiam cihleh Bangmah ka neih loh hang pute hong it lua. Ka gangpi un pen, ka makpa un pen a sungte hong it ngiat. Ka nek bangbang uh ne khawm. Ahi zong tua hun laitakin ah sia sanggam, ko khua om ci pak ni e, diakdiak in ah, Sia Kimpi ahi zongin ah khua om khawm. A diakdiak ei teng hi phot, a dang sanggam teng bel, Tedim lam ci ni mah tawh. In ah zong a bang bai zong a sungte bek, sanggam mah ne a sungte bek thupi sak cih khawng zong tua hun lai-in a om kha tam thei keng, ahi zong kamza lo ka hih manin ah om lo hinteh. Ahi zongin ah ka lungdamna penpen in ah a gangpi pen Topa'n hong lawnsak a, a sanggam a u a nau bek hi lo in ah a sungte dongah hih banga a sungte mai, Pasian mai-ah Topa i nasem a, Topa'n hong lawnsak a, a thungetnate Topa'n hong dawng a, hih bangin ah ei teng kaituah pen nakpi takin ah ka lungdamna pen tuni in ah a diakin ah nambat khatna hong pulak nuam ing. Tua mah bangin ah kicinna bangmah a om lo hangin lungdam koh ding ci den kei pongmawk in ah ka gangpi uh pen a gensial ah ka hi phial zong, a phat zong ka hi phial zongin ah na khat peuhpeuh pen gen pong in ah nak sau mahmah, kum 10 bang pha ta lo dia. Lungdam kohna nei ding cici kei a cik ciang bang hong sawm tam ka ci uh le ko bang, bang ci a mangngilh ta ka hi ve vua leh. Ahi zongin ah hun teng pai hong paito in ah tuni in ah Topa ni thak khat hak pen ka gangpi uh tungah Topa'n lungsim kicianna le Topa i thupha pen hong luangsak ngiat in ah zanhal in ah a thu ipip ci phial ni in ah, nakpi, a dangte in ah hih dan thu ip khawng na zang, na tuhkhuk kei un la. Thu i mawk in ah city va pai in citizen phi dek tawh tua tua ci kei bangmah zong gen vet lo. Ahi zongin ah tua a gelnate khempeuh Topa'n thukimpih ngiat in ko bang lawp cih taka lawp in ah, ka innkuannu bang a bang a Kawlgam ciah ding sang lawp zaw phial ahi ve. Ko pen kong pai ding vua nai 2 khawng a cian ka vekpi vua kingen in ah ka tun tak ciang vua Boilengnu le ka innkuannu bang man khin dikdek ding cia ka tuat na ciang pian mah bang ci a, a lungsim uh pen Gaimon hawh ding pen, Gaimon City hawh ding pen na lawp lua e. Na lawp lua in ah ka tun tak cu a van khempeuh na zong na kithawi lo, kithawi man lo, kihan khop ban hi tum kei in ah. Ahi zong na ko pen kong kikal, kong kalsuan lian un ah Topa tung lungdam kohna nei ding, high school i tute man ahih manin ah ci-in ah ka innkuannu bang lawp mahmah in ah tua teng masuan bek hi uh. Ahi zongin ah tua bek hi lo in ah a diakdiak in ah a gangpi pen Pasian in a tuam vilvel in ah zanhal in ah maipha hong pia ngiat in ah ka kihona ka aw ling in ah gammi suahna li vei maw, nga vei maw, guk vei maw ci thei tel keng. Ko lakah meaning a man 60 sim, ken 45 sim a kidem kai ve vua. Ahi zongah amah pen hong lem thei lo, hong lem thei lo in ah, ahi zong mihingte hanciamna tua hi a. Tuni in Topa in ah hun lem pen lungdam kohna nam thum hong gawmsak thei. Topa i deihna, nikum, nungkum, tuma kum 3 lai khawng, kum 4 lai khawng ngah phial leh hihte pen hi thei lo ding a, Topa in ah a nupa vua a cil mahmah mah bang vua nih vei ding pen khat vei hong zawhsak thei ahih manin ah Topa min phat hang. Tua mah bangin ah, kicinna bangmah om kei, a diakdiakin Pastor Lian Neu hi ta leh, Sia Mung Tawng hi ta leh, kei bang mi mai-ah thugen khawng siam vet lo. Ahi zongin ah hih banga ei teng i kikholhkhopna pen note nong thungetsakna hang uh hi. I nu zong kihel thei, i nu in lai pian mah hong cici kei, zani bang in ah thu ka nget le bang teng hi ding hiam bel thei khang in ah, a lai pian ding mang sasa kei. A bangbang ahi zongah ka nu bangin pen a piangthak thei lo ding dan khat a hong tuat ahi ve. Ka cihnopna bang hang hiam cih leh, tuni in ah ka kipakna thu hi. Kei pen Sia Mung Tawngte, Sia Pa Khaite, Pastor Lian Neute in ah hih tengah bia pua kawma handbag khat tawh hi in, amau thu gengen in ah Chongket khawngah a na om ngei khat ka hi ve. Ahi zongin Topa in hong lawngto, hong lawngto in ah, paito, paito in ah, thu bang gen le uh a nuihsan bek ka hi ve. Pastor Lian Neu in bang hong ci ngei hiam cih leh, U Mun Thang aw, hih bangin thu dong ken. Nang pen hih dana thu na dawh le Satan hi teh hong ci ngei ahi ve, mangngilh nai lo. Ahi zonga kei pen a nak el lo lua ka hi ve leh. Ahi zonginah 2017 tak cianginah tua ka el mahmah pa mah inah hong tuiphum maw. Ka lungsim pen Topa inah kei le kei bang hong ki-apsak mawk ci ni. Ka cihnopna hih banginah din theih nading le hihte khawngah ka kihel nop nading. Nidang hileh kei kihel nuam lo. Ahi zonginah Topan ka kihel theih nadinginah no teng tawh kigawm khawm thei dinginah ka nuntakna hong hei a hong makaih ahih mah bangin lungdam koh thungetna ahih mah bangin kei ka lungdamna tomno tua teng gen hi ning. Ka lungdam mahmah. Genkhialh a om leh pawlpi mi sanggam u le naute khempeuh inah ka kicin lohnate khempeuh uh mawhmaina hong pia un. Gen kei leng kisik giugiau ning a ci om na guai. In hih pen tuni a gen ding thu gen kei kha leng a ci om leh den ciang na kisik uh leh zong tua ciang hun hong ci mai ni mate. Bang bai zonginah kicing takinah inntekpa ahi zonginah pu ahi zonginah lungdamna thu a taktakin hih lungdamna khempeuh amau bek hi kei, ei zong amaute lian bangmah inah haksatna sung paninah Topa tonpihna ei le ei ding zo lo inah, i neu lai-a vaimim kung i tol khit tak ciangah buk aw kim, buk aw kim cia mate. I lamdana khat le khat a kilam dimdiam vive in i veka lungdam koh ding teng aitang phial inah amau lungdam hong ko uh ahih maninah amaute zong Topa inah thupha hong pia semsem ding, lungdam koh ding hong tam semsem ding thupha hong piaksak henla, eite zong Topa tung pan thupha i sanna, nu le pa tung pan i thupha i sanna, khua le tui pan, kim le paam pan, mataw unau sanggam pan, hih bang i khawlkhopna pan, siate tung pan thupha namkim i sannate phawk siam inah lungdam a ko to zo semsem ding, mataw ni khat ni cianah vantungah ei hong tanpa kiangah zong lungdam a ko, tua ni ciang donginah lungdam a siam semsem ding inntekte mah banginah tunin a kihelte le a za a ngai mimal khempeuhte tungah Topan amau hoihna le lungdam huai thupha tampi tak nei hihna hong telsiamsak ta hen. In ken hong gengen long tamzel kha dih cianah tuinah guai ei sung panin lasa nuam i om leh tua lasakna hun hong masa ninah tua a om khit, tua khit tak cianah Bowling Green te tung paninah lasakna ci nian tun ei sung pan hong masa ni mate, ei hun pisap nanginah Bowling Green paninah, oh, sorry, tua teng pen tua i thunget khit cianga i pai ding mate. Matai kha dektak pahpah. In dena gen teng tungtawn pan ahi zonginah pastor pa inah a phawk theih dang, lungdam kohna le tulaitak bang i pa nung kha khat bang hi pa, kha khat huam bang ta in te a kawngna inah a hang zan nite bang inah a tutzawhnate mate mu zong zai manah tua zong hoihtak hong dam siang theih nading mate innkuan unau lunghimawhte khempeuh ahi zong, Pastor Lian in a phawk bangbang ei i omna ciat paninah suakta takin tulel ninah pastor pa inah thungetna tuam a huam thungetna hong neihsak ding ci ni mataw. Tua khit tak ciang late dena i pulak teng a kiging ding ci ni. Naute hong dai vo maw, hi lam hong pai vo leh. Ken hong ngen thei, nai pe thei dia. Ai ve, thungetna nei ni mate, ai thei teng i om dan na na kun un la. Vana sang belna munah om a, itna hehpihna tawh kidimin, ni khat khit ni khat nangmah in hong kem bek loin, tuni inah hiah uliante in nangmah i hoihnate, nangmah i kiapnate, na tungah a lungdam luatnate uh Topa, hih banginah lungdam pawite kham thei inah hun phate nong piak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ko sanggam u le nau, pawlpi mipi, khua le tui, gai muna omte ahi zongin, Bowling Green pan ahi zongin, Tulsa panin ahi zongin, mun tuamtuam pan Kawlgam dong paninah kituah inah Topa, tuni inah hih banga lungdam na pawi ah hong kaituah na hih manin zong lungdam thu kong ko uh hi. Tuni inah a diakin Topa, ka papi uh a omna ah nangmah in na cin na kepsak inla, thuak lah natna a neih het loh nadingin hong nuntakpih tantan uh ka nu ka pate uh Topa, cidam ludamnate hong piaksak ta in. Ihmut hunin ihmut nuam, khanlawh hunin khanlawh nuam, an nek hunin a ne zo a dawn zo dingin thupha hong piaksak ta in. Topa aw, hiah ulian in dena hong pulak nangma tung le hiah sanggam u le nau, pawlpi mite, mipihte tungah a lungdamnate, nangma tungah a lungdamna banginah nangmah in hong tuatsak inla, hih banginah lungdamna pawite a kham zo semsem dingin amau innkuan sungah, a tu a tate sung uah, sanggam u le naute tungah Topa, nangma hoihna kicing hong tungsak tawntung lai ta in. Topa aw, amau nupa in a nuntak sungun nupa ki-it, kikhantul, nuntak sung cidam vilvelna a nei na tate hong hisak ta in. U le nau sungah, innkuan sungah, pawlpi sungah, veng le pamah a mapanna, a kihelna khempeuhte uah nangmah in tha le ngal le thathakte, lawpnate, sepzawhna, sepsiamna, a kitangsam thu le la, sum le paite zong nangmah in na sik den ta in. Nong piak tano Muang Boihte unau tung mahmah zong cidamin, u le naute, nu le pa, sanggam a kuamah khempeuh, pawlpite a en zo, a van zo, a panpih zo ngiat dinah Topa, a masuan a mabante uh thupha hong pia inla, matut gualzawhnate hong piaksak ta in. Sangkah lai hi Muang Khualpi le Kimlekte mahmah zong hoihtakin a tawntun dongin Topa hong kithuahpih inla, thusia lasia om het loinah, sangte hoihtakin zo bek hi loin nuntakna kicing khuasak theih nading nasep hoih nasep phate hong ngah theih nading zong thupha hong piaksak ta in. A unau teng thumun siat theihna tawh hong kipelhsak inla, migilo lauhuaina le om hoih lote tawh na kipelhsak ngiatin, nu le pate i lunggulhna sangin a kicing zaw nangma i deihsak tawh Topa hong kidimsak ta in. Nu le pate itna, pi le pu, sanggam u le naute, nangma itna phawka hih banginah nu le pate etteh inah lungdam hong ko thei den na tate zong hong suaksak ngiat lai ta in. Topa aw, nangmah in hih teng bek hi lo, Kawlgamah zong ka sanggamte uh nangmah in matut gualzawhna na piakna teng kikaigawm inah, hih teng hitaleh, Kawlgamah hitaleh, hih banginah lungdam kohna hunte neikhawm ka hih manunah na tungah nakpitakin ka lung uh a dam hi. Topa aw, nangmah nong pai kik dong upna sungah kiphungvuh na tate hong hisak inla, ka om omnate uah Lai Siangtho sim thunget hahkat inah kiniamkhiatin mite adinginah a kipiakhia, na semkhia na tate zong hong hisak ngiat lai ta in. Aw Topa aw, nangmah na hoih in nangmah na lian hi. Na khempeuh ah nangmah in phatna pahtawina tang tawntung inla, tuni inah ka neih hun khempeuhte uh le dencia kine ding, kidawn dingte hi zongin, hong sem hong bawlte khutte thupha hong piaksak inla, nangma i hoihna tawh tuni hun nuamte nong zatsak ding le a diakin ka uliante innkuan bangkua sung i lunggulhna le kitangsapnate khempeuh a thei le a pia thei Topa in na vantung hauhnate, vantung kongvangte hong honsak inla, na kamciam om bangin a henhen a tahtah inah nangmah in thupha nong buahsaksa ban nong buahsak lai ding le a om omna, a ngim a gelna, masuan a ban khempeuhte uh nangmah dongkhial ngei lo a, nangma lamlahna a ngah a, kisik kik om lo khensatna a nei thei den na tate nong hihsak ngiat dingin zong na kiangah nangma khut sungah Topa kong ap lai uh hi. Amaute mah bangin ko a dangte zong nang tungah lungdam thei-in, khat le khat tungah Topa hih banginah thuhoih thupha a kibawl zo semsem dingin zong zonna vaihna masuan khempeuh zong thupha hong pia lai ta in. Na khempeuh ah phatna le pahtawina tang inla, hiah uliante innkuan bangkua tungah nangma hoihnate a thakin a tunbehna khawmpi pawipi nangmah in hong hisak inla, thupha kihonna ngiat hong suaksak inla, hih hangin a beina khempeuhte nangman na dipsak inla, lungnopna, tawldamna, lungkimna tawh na kidimsak ngiat ta in. Na khempeuh ah nangma min siangtho phatin lungdam ko-in, Jesu Khrist min suangin thu teng kong ngen, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Siktui luanga ka om lai pan ka tungah hoi Topa ahi. Bangmah thei lo vuaktang lelin ka hong piang a, silhpuan hoih tawh hong tuam a, keu bang khangin a hong kem a, sumnek hong pia, saunuam hong pia Topa ahi. Ka tungah hoi Topa ahi, ka phat zel ding ka dam sungin, ngen seng hi lo, sut seng hi lo, Topa hoihna. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel ding. Ka tungah hoi Topa hi, ka phat zel ding. Ka phat ciangin hatna hong pia, langto a kawl nading tulim, khua uk kai-a ka om hun ciang huih khi siangtho. Lamet bei-a ka om hun ciang, lametna thak a hong guan zel, hong nusia lo, hong taisan lo Topa hi. Ka tungah hoi Topa hi, ka phat zel ding ka dam sungin, ngen seng hi lo, sut seng hi lo, Topa hoihna. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel ding. Ka tungah hoi Topa hi, ka phat zel ding. Ka nget vanga nei ding hi leng, ka neih zawh ding bangmah om kei. Hi zong aman a hun hun in a hong pi zel. Ka kalsuante a hong veng a, hoihna bukim tawh hong zui-in, bangkim a hoihnate vanga ka tan zaw. Ka tungah hoi Topa hi, ka phat zel ding ka dam sungin, ngen seng hi lo, sut seng hi lo, Topa hoihna. A kang ngei lo tuinak bangin a hoihna in hong zui zel ding. Ka tungah hoi Topa hi, ka phat zel ding. Eite lam hong pi, hong kem hong huai a, neucik pan hong khang liansak Topa. Nelna pan khuavak hong musak Topa, tuni dong hong pi Topa hi. Hong pahtawi ung e, hong tawisang ung e, kote hong huai vanglian Topa aw. Nang vang nungta ung, nang vang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Mu ngei lote zong hong musak Pasian, nei ngei lote In, tu-in ah Pastor pa i sap ma-in ah Lai Siangtho bulphuh ding, Paunak a lian 4 a neu 7. Hih tangah pen, hih ZSV pan hong sim ni in ah, pilna thupi pen ahih manin pilna zong inla, na neih khempeuh tawh theihtelna zong in. Pilna le theihtelna mate. In khat vei hong sim pha lai ni in ah, den ciang khat zong sim nuam lai in ah, a kibang pian ahih hangin ah, pilna thupi pen ahih manin pilna zong inla, na neih khempeuh tawh theihtelna zong in. Hia phone sung pana tawm khat, hih zong bel kilamdangpi kei ahih hangin ah, i ngah dan, nidang i neu lai i ngah dan khat tua zong sim pen in. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi. Hih i simkhiat kammalte mate, Topa kiang pana aw ahih mah bangin ah, mimal kim in ah i nuntakna nidang a papi khat sang kai ve, amah pen engineer hi in, bu hi in ah, Singapore khawngah kum tampi engineer sem in ah, kum 70 pen se hong cin khit tak ciangah sang kai in ah, kei pen, tu-in ah no pu, pu nong ci uh hangin ah, kei sang naupang hi ing. Sang naupang pen bel pu kici thei lo hi, sang putek kici thei lo hi, ci mate. In mite in ah kum 70, kum 80 ciang a pilna zong ei zong, nupi papi hang i sin ding om to den ding, khangnote in ah hun laitaka nong zon ding uh, hih kammal tawmkhat ci ni in ah, tu-in ah hih kammal tungtawn panin ah pilna taktak ahi Pasian theihtelna le Kha Siangtho kimakaihsakna hih kammal tungtawn panin ah ngah kim ciat in Topa mimal kim zong a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in hun khempeuh Pastor pa pen in tua khit tak ciangin ah gennop a nei a om leh hong lai ding, Pastor Lian Neu tung panin ah zong, amah zong na na kiging ding hi a, Pastor Kimpi khit tak ciangin ah a dang a om leh hih hun kikhak nai lo gennop bang kihong thei lai hi cih khat tua hong zasak ning. Tu-in hun khempeuh Pastor pa pia hi ni. Ai le, lungdam mahmah hang. I biak Pasian hehpihna hangin ah, i ngim i gelnate Topa'n hong tangtunpih in, tuni in ah hih takah uliante innkuan bangkua sungah eiteng kikaikhawm in, i Topa hoihnate pulak khawm, lungdamnate ko khawm a hun pha hong pia i biak Topa'n minthanna le vangliatnate neihsa banah nei tawntung ta hen. In ah, hih USA kong pai ding cianga ka bangci dia ka itinerary masa penpen hong suak hi. Hih mun lian pen, August kha ni 20 cianga hih takah lungdam kohna nei ding, tua dingin ah na hun na na gel in cin ulian in, hih a hun peka hong gel hi in. A masa pen ding pian lama ka ngaihsut uh leh a nunung pen le a khupna hong suak lian in ah, bang baizan Topa'n a hoih pen dingin hong gelsak in, i gelna bangin ah a hun lian mah in ah tangtung in ah, hih bangin ah hun zang khawm thei i hih manin ah, i Topa tungah lungdam mahmah hang. I Topa'n minthannate neihsa banah nei tawntung ta hen. In ah, den a i zaksa thu tampite manpha thei mahmah, tuate hangin ah zong lungdam hi hang. I u i nau, i nu i pate kihuh kipanpihnate hang ahi zongin, Topa i hong hehpihna hangin tuni-in zong hih ciang a tungto hi hang a, tuate kigen toto ni ci leng hong tam toto ding ahih manin ah kei bang zong, tampi tak zong hong gen thei khol keng zong, hong gen leng, ko ei pa ta teng ci mawk ni in ah, lawmten kah nehte hong ci uh in ah zong ahi mah hi mai in, tawmkhat hi leh, khitui luang pahpah in tampi tak zong gen beh toto nawn dah mai ni ci mai ni. Topa i hehpihna hangin ah, Topa in ah thupha hong pia toto in ah, tuni-in ama hoihnate hong musak to, hong ciamsak to, ama i thute hong telsak to semsem ahih manin ah i Topa tungah lungdam mahmah hi hang. In ah, den a ulian i hong gen teng bang ka ngaihsut ciangin ah, hih a hun teng bang phawk tuaituai ziahziah, Malaysia ah lawmte lah hong tung nuam lua kisa, hih takah Lian Neute khawng tawh, U Kham Boih tawh, Nia Khup Neute pawl khawng mate, ka ciah kuan ding cianga amau teng tawh a vak hi in, amah U Kham Boih bang tung cil hi in, nasep lian tak, aman sem lian nai khol lo in. Hi thei le bel a zan tawntung lam pai kawm in, Khup Neute kiang bang hi, America bang ka pai uh pen gamla sim pian a kipaipai hi in, aman zong hong gengen kei, ken zong gengen, ka nih vua kigen tuak in, ko a tuak a a pai hi mai, kuamah kizo lo tuak. cih dan hi inah, tun Topa inah hih takah hong kituahsak kik inah, hih a uliante bang zong hileh khualpu tawh Penang a om lai uh a khat vei va tung teutau dan sam ka ve, giak ka hiam giak lo ka hiam cih zong thei nawn keng. Penang ka tun cilna hi inah, hih a bang ahi a, Penang lei, sik khau lei deudaute bang pai daudau in, tu bang a pai kik dih leng zong pai ngap nawn kei mah ing. Tua lai-a ka paina bang ci tun thei ka hiam cih zong ngaihsun thei kei mah ing. I sanggamte i ki-it man inah i pai tautau teh Topan lampi hong honsaksak in, a lampi peuh kizui daudau in, ka phawk kik teng hi ci mawk ning, i ki-it dan le i kiphawk dan ci mai ning. Amau gel a tung masa in, ko a tung masa zaw deuh bel hih a U Thawnte pawl tawh a masa in, i tun cil zong bangmah kithei lo, a tung masa teng zong hi thei lo. Ni khat sunga ka vakna teng bang ka ngaihsut teh a bang dah cia tua zah ciang tung thei hiam ci-in ngaihsun kik in, tu banga a pai dih leng ni nih nangawn a kizo lo ding, khuasung vakna nangawn pen ni khat a a zo hi mawk zezen kai ve uh a. Cih dan peuh hi inah, Topan thupha hong pia ci ni, Malay khawng a om lai hileh i sanggamte kiang nangawn a i giah ding nangawn pen giak dinga ka kithawi linlen uh leh puten phal lo ci mawk, zan 11 sat khin a velsa lengkhia meileng nangawn tawh kicia hi in. Tun hih takah Topa thupha tawh i sanggamte kiangah giah nading tam lua in, giah khak loh bang om kei ding, bang bai zong inah hih a lem dandan inah Topa thupha hong piaknate in hong telsiam ding uh cih zong hong genkhol nuam phial ing. Hi thei leh hun bang tam henla, kithuah ngeingai lehang tua i lunggulh hi napi inah, tuate hih theih loh ciangin ah Topan a hoih pen ding dan inah hong gelsak hi a, i ki-it luat, i kingaih luat mante zong i kitelsiam ding, tua hong gen nuam ing. Inah a masa penpen inah pilna lam lungdam kohna hi ahih manin ah tawmcik khat a masa inah gen nuam hang. Paunak a lian 9 a neu 10na ah, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. Pilna i ngah nadingin a masa penpen Topa zahtakna kisam a, tua Topa i zahtakna tungtawnin Topan pilna hong guan hi. I lai hanciam man, i khuak hoih man, i pil man hi lo a, Topa i zahtakna hanga Topa in ah pilna hong guan ahi hi. An hoih an pha nekna hang zong hi masa loin, Topa i it mana, Topa i zahtak mana pilna a kingah ahi hi. Daniel te lawmta in zong kumpite i piak ante ne lo in ah, an siangtho bek mah ne ning, bangbang ahi zongin ah hih mehgah mehtehte le tui siangtho bek mah hong pia un ci-in ah Pasian i deihna zui-in a khentat ciangin ah Topan pilna a dangte san a zah sawm in ah na na pilzak saw hi. Mehgah mehteh ne zong mi tampi tak om hi. A dangten zong tua bangmah a ne zong hi. Ahi zongin ah hih Daniel te lawmta in ah tua bang a pilna a neih diakna se uh in ah Pasian a zahtakna hangun Topan tua pilna pen na na pia hi in ah, a lamdang mi a tawh kibang lo a piak na nei se hi. Tua hi in ah, a diakin ah hih ei pawl sanga sangkahna i cih pen ei lam sangin ah hih lamah no a dingin ah nakpi takin ah na haksa zaw hi. Kong tun ciangin ah zong tampi tak zong muh lawh zaw le zong tel zaw deuh in, nidangin bel a gal mah ah zong sponsor hoih i neih kei leh pawl sangah kikah zo lo, sum tam bei cih pen i muh hi. Ahi zongin ah tuni in ah hiah, ulian in ah tate adingin a deihsakna hangin haksapi takin a hanciamin pawlpi mite i huhna, u le nau, sung le pute huhna panpihna tawh tu ciangin ah, high school te hong manto thei in ah, college te a zom thei dingin ah hong tuntohna uh pen thupi mahmah sa ing. Tua ahih manin ah dena i Lai Siangtho sungah pilna pen a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi ci-in ah leitunga mipil penpen pa Solomon i kammal ahi hi. Tua ahih manin ah pilna pen bangzah takin tam manin bangzah takin manpha ta leh pilna a omna munah i khak tangtang ding thupi hi. Inn lamah zong kei pilna lamah makai hi ka hih manin ah ei pawl sang le pawl sang lo a kilamdanna inn lamah zong tampi tak thei in, hih lamah zong kong tun tak ciangin ah ka mitmuh mahmah in ah ei pawl sanga kah naupangte le ei pawl sanga a kahsak zo lo naupangte i omdan, kampau dan, tatdan, zia hah dante mu hi. Tua ahih manin ah Pilna i cih pen bel Topa zahtakna tungtawn pana hong pai ahih manin, hih ei kianga i pawlsang pana i kahsak naupangte in Pasian i thu tawh a kipan ta ahih manin a dangte sangin a kilamdang zaw hi. Tu malai pekin ah kamsangnu hun lai ci teutau ni. Hia hun lai pekah ama i atna laibu, Child Guidance laibu sungah na na sim leucin, kamsangnu in tua hun lai pekin a bang ci hiam cih leh, hih kumpi sangte pen naupangte adingin ah lauhuai hi, muanhuai nawn lo hi. Bang hiam cih leh kumpi sangah a kihilh laite pen hih naupangte adingin ah lauhuai hi. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah pawlpi khatah sang naupang guk ciang bang a om nak leh sang na na phuan un. Pawlpi khatin a phuat zawh kei leh zong pawlpi nih le thum kigawm khawm henla, tuate in sia cial khawm in ah sang hong un cih zah dongin ah ama hun lai pekin ah tua zah in ah aman tha na na pia khin hi. Tua hun lai sangin ah tu hun in ah nakpi takin ah suksia zaw lai ahih manin ah tuni in ah nu le pate zong kong hanthawn nop in ah, hih i tate adingin ah i kahsakna sum le pai bel tampi tak bei mah inteh. Ahi zongin hih naupangte i mailam hun ding i ngaihsutna in i naupangte adingin ah sum le pai a haksa phial zongin ah hanciam in ah kahsak tettan ni. Pawlsangte i ngimna in ah hih leitung bekah themvei gualzawh nading le nasep hoih nasep pha ngah nading ciang bek hi lo in ah, gamtat hoih gamtat pha nei in ah tawntung nuntakna vantung ciang dongah a kimangto ding nuntak zia pattahna hi ahih manin ah a dangte tawh kibang lo hi. Tua ahih manin ah tu laitak lianin na kahna hun sungin ah kilamdang pah kei na cih hangin ah amau i hong khan khit ciang a kilamdanna mu pan ding hi teh. U Thang hong ciah lai-ah a gen kammal pen tu dong phawk le thupi sa mahmah ka hi ve. Ci-in ah ei unau teng zong hiah U Thangte, U Liante pawl zong nidang lai peka a na piat mahmah ngei khin uh hi in ah. Ahi hang ei pawl sangah na kah ngei mawk uh ahih ciah U Thang in bel ei pawl sangah sang kah sang naupangte bel i piat hangin a kipiat suak zo lo hi ci. Bang hiam cih leh tua hunah hong kipattahna sa teng mah in i bilkha in tua teng mah hong hih kik in Pasian i hopihna le sapna kiza kik in a Topa in na hong sem lai veve. Tua ahih manin ah tuni in ah i tate bangzah takin haksa phial mah taleh pawlsang mah ah na kha tangtang unla, a haksa le zong a kihuh thei bangin na kihuh liailiai leucin i tate mailam ding hi a, tu zawh i khang khat ciangin ah tua i gahte mu pan ding hi hang cih tuni in ah hong hansuah nuam ing. Mite tawh kilamdang ding hi. I nunzia hong kilamdang ding hi. Haksa bel haksa mah inteh, tu laitakin i khasum tawh sang naupangte kahsak nading. Ahi hang Topa in ah i ki-ap nak leh lampi hong honsak nuam peuh leh Topa in lampi hong honsak ding hi. Ei zong i pate in ah hong deihsak manin a sang hong kahsak tautau nei lo pipi mah in ah, a diakin ah kei bang ka sang kah la miangmiah ka sang kah ding a ka phawk teutau pen sial khat ka neih sunsun, a dangin zong sial hau napi ung, a bang hun ciangah bei hiam thei lo, tua kum ciang sial khat tua nangawn hong kipia dan hi tuak lai hi ci mai uh. 30,000 le 8,000 a zuak a tua tawh sang hong kikah hi mai hi. Tua ahih manin ah pate in tua zah hong deihsak ahih manin ah i pate i hong deihsakna, nute pate i hong deihsakna pen ei i tate in ah nakpi takin ah i hanciam a, mite lakah i hih theih zah in ah Topa tungah ki-apin pilna zong a i gualzawh ding pen ei tate i hanciamna hi. Tua hi in ah, pate in ah tua dan ahi in, tua nangawn tawh zong kicing zo lo, sang tun ciangin ahi takah i sang kahpih zaw deuh mate, Sia Mung Tawngte khawng, Sia Mah San Nute khawng in hong thei zaw deuh in, ei khua lo teng ci ni in ah, na mah kisem tangtang in, mi a hun awn ciang amau a ding a tuam pian ahih leh, ko a hun awng ahih nak leh pen bel tupek khat le buanbut khat tawh tualpi nawl lamah, lo lamah kipai liatliat hi in, sang kah veve pen khat veivei i maizum hun om thei hi. Ahi zongin ah hihte in ah i mailam nuntakna a dingin a hoih pen hi a, ei hih theih zah i hanciamna tungtawnin Topa'n thupha hong pia na nei hi. Tua ahih manin ah ei pawl i sangah i ngimna pen in ah sang naupangte pilna bek hi loin, kha lam tawh, lungsim lam tawh, mite tawh kizopna social lam le physical pumpi lam, hih nam li teng a kikim a, a khangto khawm dingah a kimakaih hi ahih manin, pawl sangah kah sang naupang khat in nasem lo peuhmah in ah sang kimansak loin, nasep dan zia, ut le ut kei le kimawlnate, mite tawh kithuahna ahi zongin ah, Lai Siangtho sim a Pasian nasepna, ahih kei leh koi takah mi kiangah missionary pai ding maw, missionary trip pai ding maw, bang hih ding, tuate pen hong kizuisak to le a kisemsak to tangtang na na hi. Tua ahih manin ah, pawlsang ah i kahna tungtawn panin tua dan mah in ah pawlsang kahte in zong tua na sem, tua na sem ci-in mi a nei zaw deuhte in bel ut khol lo in ah nasep pen tha dau hi. Ahi zong nasep i a manphatna tua in ah i sang kah tungtawn pan sin to in, tuni in zong i sepna tek pan ah tua manphatna na ciam kha, na thei kha hi kei leng, tu laitak a i sep i bawlte zong khat veivei i thadah hun le lem i sak loh hun zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah nasep i cih zong pen Topa in ei a dingin thupha dinga hong piak hi a, na sem lo in ah man mahmah leng buaina le haksatna vive tawh kidim hi. Tua ahih manin ah tun hi takah naupangte zong nu le pate in ah a diakin ah hih pawlsang a kah naupangte bang pen haksapi takin ah hong kikahsak ahih manin ah naupangte in ah zong a diakin ah hih a kimlekte zong khualpite in ah nakpi takin ah i hanciam kul hi. Kei bang zong ka sang kah lai un dena ka cih dan, pate in tua teng tong hi in, tua teng teng hi thei nawn lo ci a, ute in ah amau a teng hi in, nu a ka gen pak mah bang ah U Kham Boite gamdang tung masa zaw deuh tengin hong huh in, amau i hong huhna tawh kikah in, tu ciang dong ken lungdamna nangawn ko zo nai lo. Ahi hang kei i lungdam koh theih nadinga ka hih theih penpen in ah, ka hih theih zah a ka masuan ah, citak taka ka matut ding pen tua pen kei a tua pen hi ciau. Tua ahih manin ah nu le pate tunga lungdamna ahi zongin ah, ei hong huh hong panpihte tungah i lungdam koh theihna i hih theih pen in ah, i laite ahi zong i hihnate nakpi taka hanciam to dingin, mite sangah i niam zawk loh nadingah Topa tungah ki-ap a, mapanga nakpi taka i kalsuan ding tua pen ei i hih theih pen na hi. Tua ahih manin ah en zong bangmah i kam in zong lungdam ei, lungdam ei i cihcih loh hangin ah, i takin hanciam in pen, oh, hihte bel huhuai ei, hihte bel pattahuai mai, hihte bel lungkim ei ci a, i nu i pa i lungkimna, hong huh hong panpihte i lungkimna in ah ei a dingin ah thupha na na hi ziau hi. Tua ahih manin ah nu le pate tung pana hong luang thuphate ahi zongin ah, ute ahi zongin ah, i siate kiang pana hong pai thuphate pen in ah, amau thu i manna in amau lungkimna le ei i thupha le Topa tung kiang pana hong pai thupha na na hi. Khat veivei ei le ei pil kisa in ah, ei pilna i suan khak tak ciangin ah, i masuan tampi tak bing hi. Topa i hong gelsakna tawh, Malay pan ka ciah khit ci ni. Pasian na ka sep khit tak ciangin ah kei i lunggulh taktak ahih leh bel sang man tungin ah zong MA zom ding ci-in ah lunggulhna hi a. Ahi zongin ah MA zop nading a sum a pai bangmah om lo le hong lemtoh nawn loh tak ciang bangbang ahi zongin ah sum zong masa ding cih teng tawh hi in ah, sum zonna teng kum 3 sung ka hanciam pen ka ngaihsut ciangin ah kum 1 nangawn zong sang a kah zo lo ding dan hi mawk, MA kah ding leng. Tua ahih manin ah Topa in lampi khat hong honsak in ah, khal sung sia teng sang kah theih nading ci-in ah hong vaihawmsak tak ciangin ah, siate in ah sang sap teng hong sik in ah, tua teng tawh khal sim in ah Zangkong ah khal nga, 2012 pan 2016 dong pongman in ah sang va kah suk hi. Tua ka sang kah laitak mah in ah zong hih takah sanggam u le nau teng mah in ah zong, gamdang a teng mah in ah zong, ka sang kahna mohphu ding ci-in ah hong khakkhak teng uh tawh kei a na zo toto hi. Tua lai-a hong kikhak teng zong dena ka cih dan in ken Pasian ciapteh ding bek a ko in, ken ciapteh lo, diali sungah at se lo zong, kei a pen bel Pasian kiangah lungdamna ko in, Topa amau a ding na hih san la thupha na pia in, tun zong lungdam kong ko kei leh zong na khasia kei un la, Topa in hong ciapteh in, tua teng thupha sang semsem lel ding hi uh teh cih tua pen kei uh upna hi in ah, ken ka mangngilh hang Topa in hong mangngilhsak lo ahih teh. Tua in ah tua teng tawh kah toto in ah, a nunung pen ding ciangah kei zong dena ka cih dan ka hanciam theih zah hanciam in ah hi in, a nunung penpen bata ka phi ding tak ciangin ah, tua bata pen bang hiam cih leh, kei sangsia sem hi in ah, tua in ah khua ah sangsiapi le pawlpi kemsia ka hih ciangah, sangsia khat in ah sang naupangte koici hilh a koici pattah ding a, siapi khat in ah hih sang pen bangci dan a koici kalsuanpih ding a, koici hih ding cih teng pen mi khua nam nga khawng bek hong dong ziau in, tua teng pen at ding hi lel in, ka lungsim khat in ah bang phawk hiam cih ah, hih teng zen bel ka sepsep ngei hi buang ahih teh, lem mahmah lel ding hi cih ngimna tawh phisuk ziau in ken baih mahmah ding a ka tuat leh ka lungsim ah bangmah dawk vet lo. Kei sepsep teng hi lel ahih teh hih bel lem mahmah ding cih pen, ei a bel hih no tawh kibang lo in, i laiphi pen bel Mangpau hi in, i ngaihsut pen Zopau a kingaihsun hi in, tua Zopau teng pen a Manglai a ngaihsut ding hi in, a Zopau mahmah suak kei lo. A dang a te hi le bel lem mahmah. Siang gen leng sangkah hangin ah laisim ci zong om mel khol lo in ah, lawmte laisim a buai mahmah in, ko sangkah, khalsung sangkah hi hang a, nitak nai 5 sat khit ciang a bawhlung sui a kimawl in, lawmte zan hak dek liang in, zingsang ciang hi in, laipi ciang lawmta mah tawh a mat tawm zaw tuan lo a kingah hi in, a tua tungtang ciang a khua ka suak mahmah lo, ka lungsim khat in ah, tua ni in ah bang phawk ka hiam cih leh, hih kei a hi lel ahih teh thei mahmah lel ning ci-in ah, kei kimuang ka hih manin ah, thu ngen lo ka hih manin ah, ka lungsim sungah tua them zong dawk lo hi. A taktak lian in ah tua pen Topa kiangah ki-apna tawh hi hi leng, ka MA kahna sungah ka mat pen a hoih penpen hi in ah, tua pen a tawm ka ngah penpen B hi in ah, a dangte hi leh A, A minus ciang ngah napi ing, tua pen ka ngah penpen tawm ngah pen hi. Tua ahih manin ah i sangkahnate zong pilna i cih pen ei siam man hi peuhmah lo in, Topa in hong theihsak leh Topa i hong piakte bek a kithei ahih manin ah, khangnote sangkah lai peuhmah in Pasian mangngilh lo a, i hihna peuhpeuh ah Topa nang pilna hong guan in, theihna hong guan in, bang ngaihsun ding a, koici ding hiam cih i lungsim khempeuh hong uk a, hong thei a, pilna hong guan pen Topa bek ahih manin, Topa pen i masak ding a, Topa kiangah thungen lopi in lai sin, lai hih, lai i sim loh ding nakpi takin ah thupi hi. Ka neu lai hi lo in, ka gol khit, ka sia sep khit ciang a ka phuah, ka tuahkhak thu tawh hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ah khat veivei ei zong i kimuan hangin ah, ei kimuanna tawh bangmah hi thei lo in ah, Topa in hong guat kei leh na khempeuh ei hih theih khat beek om lo ahih manin ah, Topa mah ap in ah, kalsuan in ah hanciam to leng, Topa in ei a dingin ah gualzawhna hong pia ding hi. Tua hi in ah, i sangkah lai sung ahi zongin ah, i khangno hun sungin ah khat veivei a haksatna ahi zongin ah tampi tak zong om thei ding. Nu le pate ahi zongin ah, u le nau siate in ah hong gennate zong thuak hak i sak le puak hak i sak zong om kha mai thei ding hi. Ahi zongin ah tua khempeuhte Topa in a hoih pen dingin ah hong gelsakna hi a, i mailamah ei i phattuamna dingin ah Topa i hong piak thute vive hi. Hebru a lian 12 a neu 10na bang na ci hiam cih leh, i leitung pate in amau hoihsak bangin nuntak tomno sung ngaihsutna in hong thuhilhin gim hong pia a, ahi zongin Topa in amah tawh kibangin siangtho in i om theih nadingin eite hong khualna in hong thuhilhin gim hong pia hi. I nu i pate in ei a dingin ah a hoih pen ding hong khualna in ei ut bang le ei nopsak bangin hong omsak loin, i ut loh penpenna, lem i sak loh penpenna munte ah ei a dingin a hoih pen dingin ah amau hong gelsak in ah hong puak uh pen mailam a dingin i hoih penna hi a, Topa i hong gelsakna hi cih i mangngilh loh dingin ah tua zong kihansuah nuam hi hang. Tu laitaka naupangte i sangkahna munte bang hi leh a dang sangte tawh zong kibang lo phadeuh in, a ciat phadeuh ci mai ni mate. Phone nangawn gina taka a kizat theih lohna mun khawngah hong kikoih, nu le paten zong hong it kei si, hong khual kei si na cih kha uh leh no a dingin a hoih pen ding Topa hong gelsakna hi. Tua ahih manin ah khangno tu laitakin ah tampi takte in ah sangkah kim lai khawngin ah phone peuh le game vive tawh buai mangcip uh hi. Tua ahih manin ah nu le paten zong i tate pen Pasian thu tawh i makaih a i pattah kei leh haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah nang na hih zawh lai-in sum le pai haksa mahmah phial ta leh sang hoih ah limtaka na khak kei a na hanciam kei leh nidang ciangin ah na khitui tawh an ne ding na hi. Tua ahih manin ah nu le pate na nakpi takin ah hanciam unla ngaihsun un. Hong hansuah nuam hing. Haksa mah inteh. Ahi zongin ah i hih kei leh naupangte a pau thei nai lo, sangkah nai lote nangawn pen phone khat tawh, a phone-te nangawn uh tuhun a naupangte, ken zong naupang nei ka hih manin ah a neu penpa nangawn zong phone themvei zangsak leng amau hih bang hihsa nei a, game hi lian a, bang game hiam ci zong en zong thei ban hang. Tua nangawn naupang kum 5 kum 6 ciangte nangawn in tua game kimawl ta zen uh hi. Tua ahih manin ah tua in a khuak uh nakpi takin siasak in ah tuate khang khat hong pai to hen la, a mai ding tawm khat ngaihsun khokhol lehang i kep zawh nading om loin Pasian in hong keppih kei ngal leh i tate ei hih zawh ding hi lo ahih manin, tuni in nu le paten zong Pasian kiangah thu ngenin hong huh hong panpih theih ding i hih theih zah in ah hanciam in ah i kalsuan ding kul hi. Tua bang manin ah naupangte hong khansuah theih nadingin ah nu le pate siate in ah khut kilen in ah septoh kul in, nu le pate ngiat mahmah in zong tate adingin ah etteh ding, i omzia, Pasian i lunggulhna ziate amau hong en dia, aw, i nu i pate zong hi ci ei, tua hi ei ci-in hong etteh to ding uh ahih manin ah nu le pate zong i tate etteh dingah i nuntak ding, i kalsuan ding ahi hi. Tua ahih manin ah i ka khangluite pauna zong sakhi a pi san a no san ci-in ah, ei tate hoih ding deih in ei hoih lo cih bang om thei lo ah, ka gen bangin sem un la, ka sep bangin sem kei un cihte pawl hong hi thei lo in, ut leng ui kei leng, ut kei leng, aisa a pi phei pai, a no zong a phei pai ding, tua pen a ngeina hong hi. Tua ahih manin ah tuni in ah en bang ci-in ah i tate koici dan in ah masuan ding a, koici bangin ah lamlak ding i hiam cih nakpi takin ah i ngaihsut ding kisam hi. Tua ahih manin Jeremiah sungah i Topa in ah bang ci hiam cih leh, note na cin ding vua kong piak na tuute koi ah om hiam ci-in ah Israel-te tungah a na dot mah bangin, hun khat ciangin ah Topa in eite kiangah thu hong dong ding a, na cin na kep dinga kong piak na tate tun koi om hiam hong cih takteh, lungdam tan Topa, hih dan in ah ka innkuan kim un nang kiang hong tung zo buang ung ei, nong hehpihna le nong panpihna tawh ci-in ah lungdam maitai takin ah i dawn ngam nadingin ei hih theih zah ciang hanciamin Topa tungah ap ding hi hang. Tua bangmah in ah tate in ah zong i nu i pa i hong deihsakna, hong makaihna le hih zah ciangin ah mi tawh kibang lo tam beipi hi mah taleh hong hihsak tattatnate uh telsiamin, ei hih theih pen dingin nakpi takin ah hanciam ding hang a, tua i hanciamna tungtawnin amaute lungkim nading bek lo, Topa lungkim nading le Topa minthan nadinga i hanciam ding tua pen a thupi penpen ahi hi. Leitunga mipil ci ni in ah Aristotle in bang na ci hiam cih leh, pilna pen a zung kha a, a gah khum hi na na ci kiukiau se hi. I sin laitak le i kipat laitakin a haksa mahmah taleh a gah i lawh ciangin hong lim pan ding hi. A diakin ah hih USA leitang pen ei kham lam tawh kibang lo a, kham lamah bel lo khawh tawh na zong sep pen lem hi. Tu laitakin ah hih takah zong no zong thatang mah tawh na sep uh hi in, na tha uh a hat lai, na cidam lai teng uh kisem zo ding a, ahi zongin hih i tate in tua ei thatang tawh sep bangin ah hong sem lai mawk le uh, kha dahhuai le khasiat huai mahmah ta ding ahih manin, a van zang zaw deuh mate, i neu lai cih danin ballpen khat khawng tawh tuga hi nawn loin mate, tempite pawl hi nawn loin ah ballpen neu deuh khat khawng ahih kei leh computer neu khat khawng tawh na sep theih dingin ah hong hanciam ding uh leh i hanciamsak ding, i pattah ding kisam ding, ei sep bang hong sep mawk uh leh lem nawn lo ding ahih manin ah nakpi takin ah nu le pate in zong i tate pattah in ah hanciam ni. Haksa mah ding hi, ahi zongin Topa in i hatna le Topa in hong gualzawhpih ding hi. Tuni in ah den a ulian in gen mah bangin ah amau a zong haksatna tampi tak om, u le nau i kihuhna kipanpihna tawh tua ciangteng mah zong kitung to. Tuni in zong Topa ap peuh leng Topa in a hong huh ding khat peuh hong hi toto ding a, tua khempeuh in ah Topa i hong huh hong panpihna ahih manin ah Topa tungah zong lungdam ko in ah ei hih theih zah ciangin ah i hanciam ding nakpi takin ah thupi le kihansuah nuam hang. Tua ahih manin ah bangbang hi taleh tuni in hih bangin ah Topa i hehpihna hangin hih ciang i gualzawh mah bangin i mailam kalsuan nading zong lam saupi tak om lai a, a beisa in zong haksatna lungkhamna tampi tak om khempeuhte Topa in hong gualzawhpih to mah bangin mailamte ah zong Topa in hong gualzawhpih toto lai ding hi. Kamsangnu in ah bang na ci hiam cih leh, a beisa hun a Topa i hong ompih nasate i mangngilh kei nak leh i mailam a dingin bangmah lunghimawh huai lo hi na na ci. Tua ahih manin ah Topa in a beisa hih ciang haksapi takin hong kalsuanpih, hong hihpih toto ahih manin ah mailam ah zong hong hihpih toto lai mahmah ding hi cih pen ei a dingin ah lungmuanna hi pah hi. Tua ahih manin ah Topa tungah na khempeuh ap ding hang. Late lian 37 neu 5 na cih bangin ah na vai, Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Topa tungah i ap ngam ding, Topa in hong sepsak ding nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah Paunak a lian 3te ah bang ci hiam cih leh, na ngimna gelna pen Topa ap in, tua ahih leh na ngimna gelna bangin a tangtung ding hi. I deihnate i gel tak ciangin ah Topa tua dan lunggulh ing, tua dan gel ung. Ka tate a dingin tua dan lunggulh ing, tua ci gel ung. Topa i kohna le Topa in geelnate hong tangtungsak dia, ama minthan nadingin ah i tate pattahna, i innsung kalsuanna, i sep i bawlna khempeuhte Topa in gualzawhnate hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Topa hoihnate phawkto kawmin, hih takin ah zong hiah a diakin ah inntekte i haksatna le hih hun ciang nangawn ah zong Topa in a gualzawhpihnate mu-in, a dangte in zong tha i lak kawm nading le en zong tuate i muh kawm le a diakin ah amau hih takah a sangkah lai mate, Kimlek le Khualpite, tu laitakin a sangkah lai zaw deuh ding teng mate, hiah Mungpite ahi zongin ah i sangkahna ah i nu i pate tungah i lungdam theihna ahi zongin ah amau i hong deihsakna i phawk theihna penpen le i lungdam koh theihna in ah ei a dingin ah nu le pate thu mah, nu le pate lungkim nadinga laite mah hanciam to haksa mah taleh, i kahnate a nuam kei mah taleh citak teltal a i gualzawhna in tua pen ei a dingin ah i mailam ahi hi. Tua ahih manin ah hih a nop lopi mah i gualzawh tak ciangin ah i mailam a dingin a nopna hi a, Topa i masak nak le Topa in ah ei a dingin ah vai khempeuh pen hong gelsak toto ding ahih manin, tuni-in i vai khempeuh Topa i deihna bangin nungta kalsuan le innkuan sung, unau sungte ah ki-it semsem, kingai semsem, kihuh sem, kipanpih semsem a, Topa tawh a nungta khawm mimal kim i hih theih nadingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia suk ta hen. Lungdam mahmah hang, guai hi dan. Hanthotna pia ding mipil, midang khat a sam dih leng mate, sum tampi piak lo in ah hi dan, thumanphate kiza lo ding pen a khawn khong a hong pia mate, en i zuih ding lian, i hanciam ding, i ngaihsut phatphat ding thu tampi hong hawmkhia pastor pa tungah lungdam mahmah hang in ah, den ah lungdam kohna a hoih penpen in bang ci hi guai ngaihsun i phawk toto ding in ah lungdam kohna mi hoih, mi thupi hi ding mate, nu le pa in bang ciang deihsak hiam mate, mi nu le pa in ah tate a pil mi hoih a deihsak lo i omna om lo, pawlsang i khakna zong, biakinn i paipihna zong, thuhilhhilhna zong, i kitawsat phialna zong, amah pen mi hoih, mi pil, mi thupi, mite etteh ding zah in ah mite mai-ah, a matai zo zah dong ding i deihsakna tawh mate, tua banga ahi pen, tua bang nong so le nu le pate tungah lungdam kohna lian penpen hi, kam tawh gen kei un, na nuntakna uh tawh lakkhia un mate, tua pen i vekin i zat toh theih leh tuni-a thumanpha, a tampi sung panin ah tua bekbek nuntakpih kim le hang zong, tu laitak nu le pa hi khempeuhte tungah zong kisam a, ta hi khempeuhte tungah zong kisam. Tua pen tuni-in ah ken a thakin ah, hong behlap ci ding maw, hong liansak beh ning in ah, mimal kim in ah Topa deihna banga nungta a, Topa kiang tun le Topa mite, dawimangpa khemte Topa kiangah tun ding le i tate Topa kiangah tun kim ciatin mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang in ah, in naupangte kei ni hi lo hi ta leh tawmkhat hong gu teitei ning in ah mate, in chairman pen nidang i an nek ngei pen nai nga hi lel, lawmte hong zingsang ciahciah dih lel mate, nitak ciahciah dingte zong poi kei, inn tung ding hi lel uh in ah damtakin ah tai hiathiat lel ding uh, tua pen bel tuni pen tuni hi mawk ahih ciang mate, in naupangte i hamphat dan mate, nu le pate tungtawn panin ah hih bang deihsakna i ngahte tawmkhat hong behlap to ning in ah, naupangte in ah bang bai zong in ah hih leitung kei bang ka khialh mahmahna tuang pulak masa ning, ka khialh mahmah tun ka kiphawk pan bang hiam cih leh kei Pasian sanga nunga in ah ka gensai dan a, a kitangsam muh theih sum le pai om leh na a lem dinga ken gel kha ka hih cianga ka masuan ah tuni ciang ka lawhcin ding zah ka lawhcin het lohna, tate tungah hi ta leh, nuntakna cidamna hi ta leh, kim le pam ah pawl Pasian lamah ahi zong ka lawhcin lohna bulpi in ah ka ngaihsutsut ciangin ah bang hiam cih leh Pasian masak lo in ah, aw sum om leh, aw i cidam leh, aw hih hih zo leng ci-ah kei na na tai khan tun tua ken phawk pan pian, tuma kum 30 le cih pek pana kei a na sa tai kha na hi mawk ka hih cianga, ka bangci dia, kei hanga ka nu le ka pa lungdam ding zah, kei hanga ka zi ka ta lungdam ding zah, ka zi ka ta pil ding zah, ka kim ka pam a te hamphat ding zah ka hih khak lohna pen, aw Topa in ah bang hih masa dinga bang bulphuh ding cih pen ken na na teelkhial khan ah nu le pan sang kah ding hong, a sum kitangsamte hong amau haksapi tak mah ahi hangin ah, tua pen ken na na zui kha lo in, aw, sum le pai zongin ah, tua ci le hang, pil le hang zong sum le pai mah hi e, na na ci kha na lehbulh kha lian kaih ciang mate, tua pen ken tampi, bangci dia, hamphat zah ding zah ka ngah lohna tua pen tuni in ah tanote ahi zong nu le pate zong mimal kim in ah nambat khat ah Pasian in ah, Pasian nambat khat ah koih ni den a, Pastor pa hong cih dan, Sia Kim Pi hong cih dan ah, Paunak lian 3 a neu 5 le 6 te ah mate, Pasian nambat khat ah, lungsim khempeuh tawh Topa zahtak ding, ei theihna suang lo ding, Topa in bang hih ding hong deih hiam, tua pen a bulpi in ah, kei tungtawn panin ah na lessons ding uh mate, tun tanote in ah tun bangzah tan nu le pa haksa mah ta leh, thumanna tawh, cihtakna tawh, hanciamna tawh, kuhkalna tawh mate, na masuan uh a masa pen ding hong masak le uh cin, note pen Pasian a ding, kim le pam a ding, innkuan a ding thupha hi ding hi uh teh, sum le pai le muh theih ding i masak ciangin ah kizekai a, kikesuk zaw ahih manin ah tua pen ken, bangci dia kei tungtawn panin ah teci ci ding maw, kei hihna tungtawn panin ah ka kiphawk hak mahmah khat, tua khat hong gen pak ning in ah, hong gengen leng tampi, mi kei hong gen ding, a hang kei gen ding mi hi lo ahih ciang tuni in ah ei teng kei banga khial kha nam kha ku leh lehtai ni, i tate khialh loh nangin ah, hanciampih ni cih khat leh, in leitung khang hun sia mahmah ta ahih ciangin ah mate, nidang khawngin ah nu le pa kiang panin ah, na lianpi picinna zong kingah mah hi. Ahi hangin ah tu in ah pawl, nu le pa thupi mahmah, pawlpi le sang tua teng i kop kei leh i khuahun siatna tua teng pen nu le pa kim in ah, i hanciampih toh ding mate, i thungetna tawh, tua pen ken zong khatvei hong hanthawn nuam lai ing ah, kei zong, ka bangci dia, a hang sang le pawlpi i apkhak le nu le pa pen tua sa thupi zaw om lo hi mate. John Wesley nu pen ta 19 bang nei in ah, ta 11 maw, a phazah tel lian keng, a pasal om lo, aman a ta teng khansuah in ah, a tate, Pasian nasem muanhuaipi, a suah thei mate nute mah hi. Tua tak ciangin ah nute thupi mahmah hi uh teh, pate zong thupi, tua pen inn pen nambat khat hi. Sang kua tawh kithuah ding, a kithuah hoihpih ding mate. Tua panin ah biakinn ah, muh theih ah, tua teng pen, no khangnote in zong mailam ah na neih ding uh mate. Mawhna i cih pen nidangin ah kei bang mawhna i cih pen zu nekna, sa nekna, hia va paktatnate i kisa kha in ah mawhna i cih pen Pasian thu hong phawksak lo, Pasian thu pan a hong kaikhia ngaihsutna khempeuh mawhna, tua khempeuhte hih i nek i dawnte sang lian zaw tham, ahih kei leh neu zaw tuan lo mate. Tua tak ciangin ah mawhna pen tuni in ah i phone-etnate zong hi mai thei, ahih kei leh i deih luatnate, tua khempeuh tuni in ah mawhna pen, aw, Sabbath palsatna bek hi kei e, hia guktakna bek hi kei, hia nekdawnna bek hi kei e, Pasian kiang pan lungsim hong lakhia khempeuh mawhna hi ei ci-in ah, tuni in ah mukim in ah Topa a teelkim ciat in ah tuni hih lungdam koh pawi ah ken tua, siapate, inntek thuzaksaknate a hawmtho hi peuhmah lo. Ahi hangin ah kideihsakna tawh kei lam tampi tak na na khial khin ing. Ahi hangin ah tun phawk toto i ciangin ah i phawk zahzah no tanote in mate, tu laitak a nu le pate nuntakna sa thupi zaw om lo hi. Inntuan pa sa lian heo sang ni. Lungdam a ngei mate, ken zong tuni, tawmcik khat hong gen nuam ing in ah. Pawlkhat zong a ihmut suak zong om ding mate. In ah, Topa nang na hoih hi, paliante innkuan tungah ci ding maw. Awng ziazia ding kua ngaih penpen. Nih vei. Ready hia? Paliante innkuan tungah maw. Topa nang na hoih hi. Aw, tua sim nai lo, ngaih nai lo lua. Zong kituak nai kei. Mate. Topa nang na hoih hi. Topa nang na hoih hi. Tun ei teng tungah maw, ei teng tungah. Topa nang na hoih hi. Ko teng tungah ci sam lo dia mate. No na translate ding e guai. Kote tungah maw. Topa nang na hoih hi. Kote tungah, eiteng tungah Topa hoih hi mate. Topa hoihna tawh tuni hih tengah a mun tuamtuam pan pai nuam hang i cih hang dam kei kek leng zong ahi a pai lo thei maw. Ina tuni hiah uliante lungdam kohna ka mitkha bang om hiam cih leh hiah Kimlekte Khualpite sang kah lai kei a Bible teacher ka hi ve, Lai Siangtho hilh inah. Pawlkhatte bang thaithah khong a bawlna uh zong om ding, pawlkhatte bang inn mai khua taina khong zong om ding. Tua hi ciang lai khong, Lai Siangtho mun khong 10 veivei, 20 veivei at kha zong om kha mai thei. Amau kial maw, kial lo bel thei lo maw, a class bup i mawk inah. Tun amau nungak tangval ni khat ni cianga, doctor khong, pastor khong mate, i sia a pi teng hi ding hi mawk ahih cianga, naupangte pen thupi sa ing. A diakin ah hiah Mawngboihte unau mate, inah nu le pate it, nu le pate zahtak hoihtakin ah hong khangto uh ahih manin ah etteh huai mahmah sa ing cih tua hong gen nuam ing. Ciangin ah hiah utate uliante zong, a diakin ah cinin ah ko a dinga papi tunah hong dampih lai inah innpi ding hi mawk ahih ciang maw, ulian zong amah, pate tawh ko teng hi, ei teng lak khawng a pate tawh kithuah, kitam thuah pen hi mai kha thei ding mate. In khual tam zin khol lo hiam ci kik vilvel leng. Inah a hampha suak ve maw. Inah pate i nuntak dan le ei khangthakte nuntak dan cih aman ah kaigawm siam mahmah khat hi inah, tua zong thupi mahmah, et ding van ding ahi zong ngim ding gel dingte a kipan tampi tak etteh huai mahmah khat hi cih zong a tuam vilvel hong gen nuam ing. Hiah Sia Kimpi ko kha khat sunga suak lian kai ve ua, kua ko zaw ding uh hiam bel thei lo maw. Inah kha khat sunga suak lian ko teng thum hi lai ve. Ko teng thum kha khat sunga suak kai ve ua, a kum a kibang diam bel thei lo maw, ka kha uh kibang e maw. In a ni a bel kei uh pen maw. A ni a bel kei uh pen ve, a kum ah ka koi ci ding hiam thei lo maw, ko teng. A kum bel kigen kei nin, ko teng kha khat sunga suak zen kei ua, tiltel bek maw, ka naute vive ve. Kei a u pen in Malaysia om lai-ah kiman kansak pian pheuphau a, upu no tawh ka vak pheupheu vua le lingkeng kem ah hong puak mawk uh. Bang cih ding ci, lingkeng kem ah cih na ding om lo. Upu no phone lei ni ka cih leh aw ci. Ka dot uh leh a pua phone kikhepte pen 150 man pen 2000 ci mawk. Ei, upu no in lem kei, lei kei ni ei ci. Tua leh ken vaihawm veve ning ei le ci inah phone palikte kiangah phone khat le khau lam khat deih veng aw, charging tawh ci, bangzah ka cih leh 2000 ci, kidek suksuk. 500 ci, 1000 hong ci. Ken la 500 khan lo. A lang a vat ni ei, 700 ci. Ok, hoih pai cin. Tua ciangah hiah sanggampa, Pastor Kimpi hopih inah, ei, Kimpi bang le bang le, hih palikte e khawng hi inah 700 nong thun kul mawk in ci, ci kem sungah aman zong itna le deihsakna tak tawh 700 hong thun in kem sungah a kum bel ken kha nih tang bang, kha nih tang bang om inah, tua sungah Topa thupha tawh cinin ka late bang a hai phial uh ei ve. A khuak un zong bangmah sem thei nawn lo. A on omna uah zun ahi zong bang ahi zong a tha ziauziau uh ei ve. Tua in phone ka nei uh ciang ua a innkuanpihte hopihsak ngiat. Amau ka late pen miss call khawng tawh hong sam kik in ci khawng tawh kisam kik vet lo uh e. Tua inah a gen nop teng khempeuh gensak in, tua ciang vanleng letmat kileisak inah, a ciah ding uh ciangah nuam lua, lungdam hong ko kei ko, kem sungah pawi bawl kei, sang bel nuam zaw sam kei maw kem sung inah, lingkeng kem ah va om kha inah, hiah a papi, a pa Kim i thusiamna tawh maw, phone bang nei pheuphau kei. 700 a ka lei ven kha nih ka zat khit teh 500 zuak kik in ciah. Thong sung pan ciah. Tua thong ka kiat sung pen a puana ka sep sang ka sum lut hoih zaw lai. In Topa hoih dan maw. I Topa pen a hoih a cih taka hoih, thong sung nangawn ah, Topa nong ompih ngiat, ong kem ngiat hi cih kei nuntakna sungah ka teci ci ni inah, a Pa Kimpi zak a ka gen a masa pen ahi dia. Tua hi in cin amah zong bel bangmah a pia zo hi tuan lo. Inah aman hong vaihawmsak hi kei leh a lem ding hi tuan lo. Tua lai-ah amah pen Sanwei lam hi vaw mawle. Mentoren na ia bang a le khat ah Sanwei Mintin a cihna khat ah a sem hi inah, ko Pu No tawh December kha 25 ni va vak zenzen kaih ciang ua. Tua pana Pasian in a lamdang a US tungin la nang Mangpau kisin in la amah Kawlpau kisin hen cin ko gel khat vei ho Kawlpau le Mangpau tawh ho hong pau bualbual ning ka hiam. Mate, Pasian amah Kawlpau a zang ding cin inah, ko lumkhawm zong kigen ka dena, a man tawm cung gen dan ma ka lungsim tek uh ka kigen. Amah zong kizo taka va pai, kei zong kizo taka pai. Tuna Topa nong kimusak kik ci ni maw. Inah i Topa hoih hi, hih bang inah hun nuam hun pha hong ngahsak i biak Topa inah phatna pahtawina tang tawntung ta hen. In Tulsa hong tung amah Nicodemus dana hong zan tun khuankhuan mawk inah lup hun mawk e maw. Inah kitam ho man lo, amah paikhiat ding ciang lah kei paikhia masa zaw mawk kaih cianga hih lam hong tai sim e maw. Inah tun a kimu taktak pan hi phial kai ve. Inah Tulsa hong om sung zong kitam thuah man luat om lo. Tukhawma kiho hithiat cih zong om lo inah a hun tom lua e mate. Hi thei leh ut hun a kiciah thei le laihte mate. Ciah le hen la hi leh vanleng letmat khawng zong tam mahmah lel ding aih teh. Nungak le laika delh lo ding a cih dana ticket zong delh se kei hen la mate. Hong tam hithiat lai le zong cih khat hong kimang vet lo ding khohna khat zong a gen nuam hi pai a ngei. I itna mate. Bang hiam cih leh mi US tung nuam lua kisa, pai nuam lua kisa maw. Ut tan vei kiom thei lele, ut hun a kiciah thei in, kiciah thei lo dih le bel thu tuam e maw. In kha guk bang om lel ding e. Hong paisak kik het nawn lo de ciang maw tua pan. Kikhel kei le. Kha guk khawng om ding tawh khite cia hithiat ding e. Tua khat in i ngaihsut tampi tak om inah, tuna ciah leng a kiciah ding in a kimu nawn lo dih mawk ai, i kimuh ding le phone pan hi mawk dih ta mawk ai cianga i lungsim khat zong hi heng ang cinin maw. In Topan i masuante ah thupha hong pia inah damnate hong piak ding cininah Topa inah i omna takah hong zang hong kem toto cinin Topa hoihna in hiah uliante dena amau ai phadiak ai cianga thupi a tate deihsak dan zong thupi maw. In hi tengah scholarship fund dena a gen dan ma ko hi teng pana Tulsa va pai inah ulian tawh mo thu sung lai khol lo, mo ngen lai khol lo a va pai inah, a man zong nuam a sak loh khawng zong om dia kei bel poisa lo khol se keng inah maw. In kai ciat kik ciang hong piate zong kibang, hong pia lote zong kibang maw. Hau zu tuan cih zong om se lo. A yang a, Pasian in sang hong lam toto, sang lam toto in sang ding to Pasian in a lampi ah hong hong toto inah tua hun laitaka hong huhte zong kibang, hong huh lote zong kibang. Inah hi tengah gai munah hoihtaka a kuamah khempeuh in mapang khawm a ahihna hanga i sang in leiba pana mate, leiba lo a i om theihna pen a kuamah khempeuh a hanciamna hi cih tua ken zong a tuam vilvel na U Lian hong gen bana maw. Hiah Zomipi a kuamah khempeuh i pankhopna tawh PACS tu dong a ding ahih maninah ahih theihna bangah mapang khawm suak lai ni cih zong hong zawn nuam lai ing inah. Tua ciang kei pen thupha puak ding bek a hong pai hi ngei guai. Mataw, ka tuntunna den thupha sang ding. Bang hiam cih leh na piak leh hong dim ding Pasian hi maw kaih cianga. Khat vei toh kik pen, talai bi talai a cih dan lawmten, talai bi talai lam he a cih dana. Tun biakinn kipan mawk kaih ciang ua na na ngaihsun sun un la. Mate, ki inn khawng siksik zong kulsak se lo inah, hiah pathang ta tom dana a zel a kul le zong zel un la mate. Inah, mal thum, bem mal thum limlim hileh mate. Zong a sim dan zong nuam zong cing baih ve aw. Bang hiam cih leh tun Topa thupha tawh biakinn kipan a Pa Kimpi hong pai lai a om nai lo. Tun a Pa Kimpi hong pai leh, hih biakinn a bang ci ci zen dei ve kal khat ai dia. Kha khat na om loh sung maw, ina concrete pen pi 70, pi 50 a kiphah khin dikdek, dailen bukte khawng zong a tuam dangpi de nunga nong pel tawh maw. A veka kilaih mang khin ta. A biakinn thak a dinga pen August kha 27 a nununga van teng khempeuh hong tung ding cin, tua lo a dang teng bel tawm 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 in hong tung tung ta maw. Ina van teng vaikhak in ahi thei leh a sum bek hi lo, a tangtha mahmah zong nong kuan uh kul in cei cih zo tung tha cial hi lo dei a. August kha 27 a van teng hong tung ding, tua pana sing teng lem ding, tua pana kawm ding teng hih ding ina kha khat sunga zo pengpang ding ci hi photphot ina a sung kua ding om nai lo. A kim a um nading teng bel a veka kivaikhak in, sikkang ding, a sing ding, a suang ding teng ci nina Topa thupha tawh tua teng kivaikhak khin ina tuni a tuam vilvel request nop a U Mun Thang in nang a ngaihsak hen la. Bowling Green te mata U Mun Thang ina aircon, MAF biakinn a ding aircon mata hong votsak hialhial leu cin cih Pastor Lian Neu in tua tawh hong ciahsak ei cih khat mata pawlpi tung ahi zong ina, sanggam teng tung ahi zong ina Bowling Green ten aircon a vot dikdik in hong koihsak leu cin cih Jesu min tawh, muanna tawh, itna tak tawh Bowling Green te mate, tua khat hong ngen ngeungau ung ei. Maw, Bowling Green pan kua teng om a le, Tawi Neu nang zong om mate. Tawi Neu om ha. Sampute a pualam om a. Tua khat mate. Ina tam bei, tam bel bei luai num keng ka up mawh maw. 6000 pan 7000 kim um mawh ngai ka up mawh maw. Tan ngate khat ina zo lel khat hei dinga tua hi Gaimuna biakinn te dan um mawh ina tua khat Bowling Green ten hong hanciampih kei leu cin ci ina in MAF te ina lam ding cih pongmawk hanga Tulsa pen ei Zomite khuapi hi ina ei Seventh Day Adventist te a dinga ci pong ni ina biakinn gina om lo. Kikhom bai ding hi leng zong kikhom bai thei lo. Zomi SDA Tulsa Sia Thenga te kiang a teng ko kia kikhawm ni la zong ta lo. Ko zong amau kia kikhawm ni zong a ta lo. Tun bel zo khin leng pi 70 pana, pi 70 a kibehlap ai ca, pi 140, state ding pi 20 bang a dok hi leng pi 120 kikhawm di ai cianga tampi kita mahmah dinga lam hi ne. Tua khat hi ina, tangtha mate, a sum tawh ahi zong ina, a thu tawh ahi zong ina, mate U Nuampi, U Thawn kianga gen ina biakinn lam leuleu ding mate. Hong kimawk nget lo ding hi mate, biakinn tuni a mang biakinn lam nuam ang i ciang kisam nawn lo hong kici ding e maw. Tua in hih banga ei hun sungah lam theih nadinga Topan hong pia Mordecai ina Esther kiangah bang ci, hih bang hun a dinga Pasian in nang koih kha ding hi a cih dana US hong tung nai lo mi tampi tak om lai e maw. Eite US tung khin ina Topan nasep hoih hong guan ina i hihnate ah hia Gaimun pana i kipat hin biakinn i lam ding pen ka theihkhialh ai kei leh nga vei vilvel fundraise ni ve maw. Nga vei vilvel a piaten kipia pial, kipia pial el a yang zawng tua mei tua ci ei ci om lo. Tua hi ina Topan masuante thupha hong pia ahih man ina Sia Mung Tawng mahmah in zong tha hong sansak hen la, mate, Siapa mahmah in zong pan hen la, bem mal thum mate, Pa Khup. A haksa pian mah hi leh a gah zong dena bang ci, Aristotle i bang ci, mate, a haksa pian mah hi leh a gah zong cih tak e. Pasian a pen a zah 30, a zah 60, a zah zah ci mawk in maw. 30 tan ut maw no, 60 tan ut maw, 100 tan cih na nupa un ah mate. Ina U Mung, na na kikupsak un la, ei 30 tan maw, 60 tan maw, 100 tan maw. Luka lian 6 a neu 38 ah a hen in a tahtah ci mawk ai cia maw. Hong ciltat het kei un la, Pasian a ding ina a lamteng zong kikhawm kha lo thei lai na ci uh hia. Hih Gaimun bang lam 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 lo in a mi teng leng khe mang a sum piak ding ciang kinusia e. Aina a lamlam pawlkhat kikhawm kha lo thei lele. A yanga Pasian in a kikhawm ding mi na nei lele maw. Tua ina ei a ding ci lo, mi lungkham khat in tua tengah lungnopna ngah a, mi genthei, mi cimawh, mi lungleng, naupang Pasian thu a theih nading, lungsim hoih tawh khantoh theih nading uh cih tua khat, lunggulhna lianpi hi ina. U Mung ahi zongin mate, U Mung teng ci ni, Pu Mung mate, a mung teng mahmah in ah, a mungpi ding mahmah in ah hong kiging un la guai, i min tawh kizui in ah mung kip dih ni ei cih khat mate. In, kisangsam den a ka cih dan a ko i hih pen fundraise uh pen a sik kang ding teng le a sing ding teng, tua teng a cing lemlem hi in ah upna tawh kalsuan ni ci-in nung in ah, sanggampa Sia Kimpi la om, ama om sung la om nuam, Florida la ka pai loh phamawh cia bang cih ding ci, bang le bang le ka meeting va pai veve dingin nang thugen ding om lel naih te ci, amah a nusian kei Florida va pai in ah Florida teng kiangah zong va gen in, ka concrete ding uh a down payment ding pen 30,000 hi mawk ahih ciang a tua ding om si lo. Upna tawh okay ci-in ei le ei ka kipat vua bel ei le ei to ding, tua hi teh amau le amau in a concrete vaikhak ding en zik ding ka ci uh e. A lamdang dan pen ni nih ni thum sungah khat hong pai pia ka pamvun a semsem ahih ciang nang puak lecin bangzah hi ding ci, 30,000 hong pia vo hong ci, ei, hih zak nop ngel lo maw ci, a dang a ten 70,000, 60,000, 70,000 hong ci, 30,000 a hoih taka hong hihsak ding hi hong ci. Tua ciangah ko building committee teng in ah khensat pak in ah tua teng tawh va hi in, Orlando te kiangah zong ka va gen le amau zong 10,000 le 7,000 bang tong ciahsak uh e. Tua hi in ah, a foundation teng ding zong behlap hong nuamtuam. Tua hi in ah aircon ding om nai lo, mei ding zong om nai lo. A kimkot teng zo phot limlim ding cih maw. Tua khit ciang dailen buk zong concrete ei a te dan a concrete hi lo in ham ci taka ham in mop kitaih thei lian lo e. Tua hi in a Pa Mung Neu te khawng in ah cuipia khawng phahsak ding hiam, ama thatang tawh maw, ko na phah ding in ah sum ama hong hih ding maw, ahi zong in ah mate, tua khat a kisam teng hong gen hi ing in, no lunglut dandan le Kha Siangtho in hong lawn dandan hong vaihawmsak un la mate Nuam Tawng. Tua khat ci ni in ah a min a kong lawh lo hang in ah, kei a mate, mei a kisam teng mate, mei a kisam teng ken hong hih ning ei. Aircon ding pen Bowling Green om khin tai ca, aircon kingah nawn lo ding suak ve maw. In upna takpi tawh amau aircon lo zong a dang tampi tak zong hih zo lai un cin, tua khat hong caw ngia thupha lawmte cih dan ah thupha kihon nading in ah, hong kising khia dih vo cih khat tua Jesu min tawh hong thum nuam ing in. A kikum ding na om uh hia guai, no i khensat ding pian ahi a, a kikum ding om nei vua. Hehpihna tawh khut hong lapsak vo. Phone hong set in ahih kei leh inn ah hong hawh in hong ci na om vua leh khut hong lapsak mai dih ve vua. Tua sim pah ding ka hi a, khatvei hong hopih kik lai o, inn ah hong hawh o hong ci na om uh leh hehpihna tawh khut hong lapsak dih vo guai. Inn zong sik nuam ngiat e. Ok, khat hawh pah teuteu dih leuleu. Mate in, hehpihna tawh, kei a bel kei mimal a ding lo le lai ciangah Pasian a dingin hong gen lel in ah, nong tawm piak vua le zong tawm deuh ei hong ci lel ding in ah, nong tam piak vua le zong tam ei hong ci pah lel ning in ah maw. Tua hi in ah a cing mahmah ding in ah biakinn lamkhawm ngeingai ni cih a thatang mahmah zong kisam ko. A thatang ding pen tam khol lo e maw, a sem thei ding lian zong tam khol lo in. 27 ni pawlpi teng kiang bel ka kigen uh in, company ten zong mandatory nei ahih cianga pawlpi zong mandatory nei ding, van hong tun khit cianga off day, kal khat peuhmah off day la ni ei ka kici uh in ah, no zong August kha 27 khit, biakinn man ma in ah hun na ngah theih vua leh hong dak phei un cih tua Jesu min tawh hong zawn nuam ing ei. Tuni cawngia khauh pai mahmah khat hong lut khawm ci ni in ah, lungdam ei. Tuni in ah ulianten hong kaikhawm, a gim a tawlna, a beina khempeuh Topa in thupha tawh hong dipsak hen la, hih bangin ah lungdam a ko thei zel in Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang ei mate. In i thu zakte hoih thei mahmah, zuih ding, hanciam ding vive, thupha ding vive mate. In tawm khat hong gen lai le, an langa biakinn lam pen pate teng hi in ah, a tate teng kikhawm kha lo. A hang biakinn tasam lo maw. Sakol lama biakinn lamte zong, a khama singva tu in ah tate teng tawmvei kikhawm kha in, tua mah banga tate teng kikhawm kha tuan lo. I kikhopna zong a vaihawmpi teng zong hih US ah, Pu Pau Bawite, Pu Kap Paute a zong, amau vaihawmpi teng zong, kikhawm kha se lo, a hang amau a ding pen na tatsat het lo mate, in hih biakinn lam khawng pen bel bangci a thupha deih nai kei e. Vantung Pasian in eite i kimuhkhop nading, amah tawh kimuhkhop nading biakinn hong lamsak in ah, tua a veite Topan thupha mawk suahsak het lo hi. In tua pen bel khatvei pastor pa hong behlap nuam hing ci ni in ah, ama zong kicing mahmah. Tu in ah a dang a om nawn kei leh tuni a i lungdam kohna khempeuh mimal kimin i zak mah bangin ah Topa kiang tung hen la, mailam hun ah lungdam a ko zo semsem dingin Topan thupha hong pia hen la, bek tham lo in ah tuni i lungdam kohna i it mahmah, i ngaih mahmah i nute i pate hong om theih loh hangin ah, hih lungdam kohna khempeuh pen Pasian kiang panin ah hong pai thupha hi a, i nu i pa kiang pan thupha hi a, amaute zong a omna ciat ah Topan, Topa hoihna a thakin hong phawksak hen la, tuni in ah zong Topa thupha mimal kimin i sante hong phawk siamsak hen la, mailam hun ah Topa tungah, innkuan sungah, pawlpi sungah, minam sungah lungdam a ko zo semsem dingin innkuan bangkua kipanin ah a za ngai khempeuh, kihel kha khempeuh Topan thupha hong pia ta hen.